Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc, mingh taux Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang 15 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux oc, the purpose of Bible study. Hoqc Ging-Sou nyei mouz deic. Hoqc Ging-Sou nyei mouz deic yiem wuov Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc caux Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang 15 yiemc. Se gorngv mbuo buatc nor, mbuo juangc jienv doqc liuz, aav dangh mbuo se daaih mangc muonc oc, mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux hnangv nor hoqc Tin-Hungh nyei eix leiz. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Weic naaiv oix zuqc guangc yietc zungv waaic sic, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh, maiv dungx zoux beih zaqc hnyouv njuotv, maiv dungx mueic jieqv, maiv dungx gorngv doqc mienh. Meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx. Meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux, hnangv Ging-Sou gorngv nor, Meih mbuo duqv seix liuz mueiz ziouc hiuv duqv Ziouv se longx haic. Naaic se benx wuov Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc taux da'faam yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang 15 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Meih mbuo oix zuqc njiec qaqv zoux nyungc-nyungc weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv, ziouc zoux maiv zuqc nyaiv nyei gong-mienh, yaac longc duqv horpc Tin-Hungh nyei zien doz. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, the purpose of Bible study, hoqc Ging-Sou nyei mouz deic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv gorngv Singx Lingh haih bun yie mbuo mengh baeqc Ziouv nyei waac. Yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv bun yie mbuo jorm hnyouv, maaih hnyouv haih hoqc, maaih hnyouv haih hiuv, yaac maaih hnyouv haih hanc ei Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac bun yie mbuo maaih maengc ziangh, weic zuqc Ziouv nyei waac bun yie mbuo maaih orn-lorqc, weic zuqc Ziouv nyei waac bun yie mbuo maaih lamh kaux dorngx, weic zuqc Ziouv nyei waac bun yie mbuo maaih lamh hnamv, Zaangc Diex, yiem naaiv seix zaangc. Tov Ziouv njaaux yie mbuo ih ndorm, yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo qiemx zuqc hiuv taux Ziouv nyei waac. Yie mbuo yaac qiemx zuqc nyanc taux Ziouv nyei waac, hoqc taux Ziouv nyei waac, hnangv yie mbuo nyanc hnaangx yungz yie mbuo sin. Tov Ziouv ih ndorm dorh Ziouv nyei waac daaih yungz yie mbuo lingh wuonh oc, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, laengz zingh Ziouv, yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv mienh muoz maaih camv dauh ninh mbuo maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv fai maaih ziex dauh maaih ziex nyungc hnyouv mv henh. Mv gunv ninh mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc, ninh mbuo zungv mv gorngv cuotv mbuox jiu-baang mienh, mv baac ninh mbuo haih mbuox Ziouv, ninh mbuo haih tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien. Yiem Ziouv nza'hmien haih heng nyei njiec, Zaangc Diex, weic zuqc Ziouv tengx jienv ninh mbuo ndaam. Zaangc Diex, wuov nzunc hnoi bun ninh mbuo hnyouv haih henh nyei, haih muangx Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Bun yie mbuo haiz liuz nyei mienh, bun yie mbuo haih mingh dorh mingh longc duqv horpc yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Gorngv taux mbuox sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuox sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hoqc Ging-Sou naaic hnangv mbuox taux coqv hoqc cuotv seix nyei mienh daaih oc. Hnangv mbuo buatc fu'jueiv faix gu'nguaaz ndau hopv jienv naaic mbuo buatc nyei, mbuo mv zuqc mbuox ninh gorngv zuqc hopv nyorx. Ninh oix hopv nyorx haaix zanc naaic ninh hiuv duqv ninh hopv oc, ninh daaih hiuv duqv ciouv. Mv daan hnangv, ninh hiuv duqv gorngv pou-tong nyei jauv, nature, Janx nyei waac gorngv oc, mbuox ninh gorngv ninh oix zuqc hopv nyorx mi'aqv. Mbuo domh mienh mbuo hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc hopv nyorx mi'aqv. Mv baac njaaux taux sienx Tin-Hungh mienh gorngv ninh mbuo zuqc hoqc Ging-Sou naaic hnangv nor, mv horpc zuqc gorngv taux mbuox ninh mbuo gorngv sienx Tin-Hungh mienh zuqc hoqc Ging-Sou aqv, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo horpc zuqc hoqc Ging-Sou nyei. Mv baac maaih camv nyei weic zuqc ninh mbuo mv hoqc oc. Liuz ninh mbuo ngorc. M'dangv fu'jueiv naaiv se gorngv mbuo mangc taux ih hnoi mbuo buatc yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc ninh mbuo gorngv oc, maaih dauh Janx nor, ninh mbuo zuqc Janx zorqv wuonx aqv. Weic zuqc ninh mbuo zoux mv dorngc mingh, fu'jueiv zoux dorngc mingh oc. Liuz ninh nyei die mbuo mv bun ninh hopv wuom biaa hnoi. Mv bun hopv biaa hnoi liuz hnangv ninh za'naaic mv maaih wuom hopv biaa hnoi liuz za'naaic daic mi'aqv. Ngorc. Mbuo hiuv duqv wuom fu'jueiv mv bun hopv biaa hnoi ngorc wuom daic mi'aqv. Mbuo hiuv duqv nyei nyanc hnaangx naaic maaih deix mienh yietc hnoi yaac diev mv duqv. Weic zuqc mbuo gorngv mbuo mv haih zei jienv yietc hnoi mv nyanc hnaangx. Mv baac maaih ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo ngorc yungz lingh wuonh nyei hnaangx. Mbuo ngorc mv uix mbuo nyei lingh wuonh ziex hnoi nyei, maaih deix corc ziex hlaax nyei. Maaih deix duqv yietc hnyangx mv baac corc mv nyanc jiex yungz lingh wuonh nyei nyorx. Yietc nyungc biux mengh nyei gorngv taux gorngv mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh mienh aqv. Yietc nyungc biux mengh nyei gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, weic zuqc mbuo gengh maaih hnyouv oix ngorc taux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic yietc nyungc mbiuv taux mbuo gorngv sienx Tin-Hungh. Mienh gorngv yie sienx liuz Tin-Hungh loh, naaic haaix nyungc haih mbiuv duqv mengh baeqc, haaix nyungc haih hiuv duqv gorngv mengh gorngv ninh mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh oc. Maaih yietc nyungc naaic bun cing nyei mbuo hiuv duqv naaic, weic zuqc ninh mbuo gengh ngorc taux Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh daaih, zinh ndaangc ninh mbuo ndaam mengh fai ninh mbuo zien sienx Tin-Hungh daaih liuz, ninh mbuo gengh haaix zanc bouh jienv Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix mienh corc gorngv doqc ninh mbuo. Nqemh mbuo mingh haaix ndau bouh jienv Tin-Hungh waac, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ngorc Tin-Hungh nyei waac. Naaic yietc nyungc mbiuv gorngv benx gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo gengh maaih hnyouv ngorc. M'daaih hnangv mbuo gu'nguaaz nor, yietc nyungc mbiuv taux gorngv benx gu'nguaaz nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo gengh zuqc hopv nyorx. Maaih deix naaic buo, wuov zanc mv hiuv duqv mbuo loz-hnoi nor mbuo maaih gu'nguaaz, mbuo yaac mv maaih ndie-sai gorngv oc. Mv baac ih gitv lungh ndiev naaic maaih gu'nguaaz naaic ndie-sai ninh mbuo gorngv oc, meih maaih gu'nguaaz daaih nor, 3 norm ziangh hoc oix zuqc uix nzunc gu'nguaaz, 3 norm ziangh hoc oix zuqc uix nzunc. Lungh muonz zanc 3 norm ziangh hoc jiez sin daaih uix nzunc gu'nguaaz, weic zuqc ninh mbuo qiemx zuqc nyorx hnangv nor. Naaiv naaiv benx yietc nyungc mbiuv, benx nyungc biux mengh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aeqv, mbuo ngorc taux Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv da'yietv Bide Sou ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz nor, oix hopv nyorx, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx, meih ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Mv daan gorngv Bide ninh hnangv nor gorngv hnangv, fiev Singx Nzung Sou 42 zaang da'yietv nyungc ninh gorngv, O Tin-Hungh aac, yie nyei hnyouv ngorc meih hnangv njaeh ngorc ndoqv nyei wuom daaih lorz nor. Mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung mienh, mbuo buonv njaeh nyei mienh, mbuo hiuv duqv nyei oc. Zinh ndaangc mbuo sau wuov lomc lorz njaeh, ih zanc mbuo guai daaih mbuo gorngv, O, mbuo mv zuqc mingh lomc, mbuo sau, mbuo zuov jienv ndoqc hlen duqv mi'aqv. Aav dangh njaeh ngorc wuom daaih nor, ninh mbuo hngongx njiec daaih nor mbuo duqv buonv aqv. Ninh gorngv eix leiz ngorc daaih dongh wuov joux waac daaih dongh Bide gorngv hnangv fu'jueiv ngorc nyorx, hnangv fu'jueiv hopv nyorx, hnangv njaeh ngorc wuom jaang nqaatv wuov nor. Njaeh jaang nqaatv daaih nor mv gunv ndongc haaix go baac njaeh hngongx jienv wuov bung mingh aqv. Maaih hnyouv ngorc, maaih hnyouv nqaatv, maaih hnyouv sie taux Ziouv nyei waac naaiv, biux mengh taux nyungc oc, mbiuv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv njaeh nor, njaeh ngorc taux nqaatv taux sie taux wuom. Mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv nyei, eix leiz gorngv maaih nyungc passion, maaih nyungc hnyouv ngorc taux Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mv oix sung buoz oc, mv baac naaic taux mbuo jiu-baang mienh, jiex daaih wuov norm buoqc zaangc hnoi, jiex daaih wuov norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc, yiem naaic daaih taux ih hnoi oc, mbuo maaih haaix dauh piatv yietc hnoi nyanc hnaangx nyei fai? Yie sienx gorngv mbuo maaih camv dauh nyei sung buoz gorngv, O, yie daaih mv nyanc yietc hnoi hnaangx. Mv nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx oc. Maaih deix ninh mbuo gorngv, Yie mv kungx. Maaih deix gorngv, Yie mv maaih ziangh hoc. Mv gunv mbuo haaix nor baac, se gorngv mbuo mv maaih ziangh hoc gorx zungv haih yungz mbuo lingh wuonh, mbuo gauh faah zuqc longc ziangh hoc yungz lingh wuonh. Yaac mv zeiz gorngv mbuo caux Ziouv gorngv waac naaic, mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, mbuo bueix njormh ziangh hoc hnangv, mbuo zuqc caux Ziouv jiu tong yiem ninh nyei waac. Tin-Hungh oix mbuox haaix nyungc mbuo naaic, ninh mbuox tong taux ninh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Weic naaiv daan Singx Nzung Sou 119 zaang 174 yiemc ninh gorngv, O Ziouv aac, yie gengh oix duqv meih nyei njoux en, meih nyei leiz-latc bun yie a'hneiv. Ninh mv daan hnangv, ninh gorngv 127 yiemc, yietc zungv yiem wuov Singx Nzung Sou 119 zaang ninh gorngv, Yie za'gengh a'hneiv fai yie za'gengh hnamv meih nyei lingc gauh camv jiem, zungv gauh camv zien jiem. Ninh gorngv mv daan mbuo horpc zuqc ngorc, mbuo horpc zuqc nqaatv, mbuo horpc zuqc sie taux Ziouv nyei waac hnangv, mbuo horpc zuqc a'hneiv Ziouv nyei waac. Mv daan mbuo sie, mbuo ngorc, mbuo nqaatv taux Ziouv waac, mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac hnangv oc. Mbuo horpc zuqc lorz Ziouv nyei waac gauh jaaix jiex mbuo lorz jiem nyei jauv, lorz zinh nyaanh nyei jauv. Naaiv ninh eix leiz gorngv naaiv mv daan hnangv, nyungc-nyungc aqv, maiv maaih nyungc gauh jienv jiex Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Jiem naaic funx benx zinh nyaanh oc. Mbuo lorz zinh nyaanh naaic gong nyei jauv, nyungc-nyungc naaic mv ndongc Tin-Hungh nyei waac jienv. Eix leiz naaic hnangv nor. Mv dauh mienh yiem naaiv Singx Nzung Sou ninh fiev Singx Nzung ninh gorngv ninh a'hneiv fai ninh hnamv fai ninh ngorc fai ninh nqaatv fai ninh sie Tin-Hungh nyei waac gauh camv jiex jiem fai zien jiem. Naaiv naaic jienv nyei oc, ndaangc mbuo hoqc taux norm hoc-dauh hoqc Ging-Sou, sienx Tin-Hungh mienh zuqc hoqc Ging-Sou naaic, yie oix naaic deix waac mbuo. Mbuo mv zuqc dau cuotv oc, mv baac mbuo haih gorngv cuotv yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo ganh dau weic zuqc mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo naaic mbuo ganh nyei waac hnangv nor oc. Ndaangc mbuo hoqc taux Ging-Sou nyei mouz deic, meih fai yie oc, hnangv haaix nor hoqc Ging-Sou? Yie hnangv nor hoqc Ging-Sou? Yie hiuv duqv hoqc Ging-Sou nyei fuqv nyei fai? Hoqc Ging-Sou naaic duqv nyei fuqv naaic yie hiuv duqv yiem naaiv Ging-Sou nyei fai? Yie nyei hnyouv naaic ngorc nqaatv sie lorz Ziouv nyei waac nyei fai? Hnangv saeng-kuv ngorc wuom nyei fai oc? Fai gorngv hnangv gu'nguaaz ngorc nyorx nyei fai? Fai hnangv gorngv mienh lorz jiem nyaanh nyei fai? Yie maaih nyungc nyei fai? Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Mangc gaax yie hnangv nor zoux nyei fai? Naaic gaax yie gengh hnangv nor ngorc nyei fai? Liuz se gorngv mbuo mv hnangv nor nyei mienh oc, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo, weic zuqc mbuo mv maaih haaix dauh ngorc hnangv nor dongh mbuo horpc zuqc ngorc nyei. Maaih ziex nzunc oc, mbuo maaih ziex nyungc zoux, ziex nyungc mbuo haih zoux nyei oc. Nyungc zeiv oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung, yie hiuv duqv yie haiz gorngv maaih mienh oc, ninh mbuo haih zueiz jienv mangc TV yietc i norm ziangh hoc nyei. M'zing yaac mv nyuiz, Mv maaih dauh nyauv, jaiv yaac mv mun, gu'kuotv mv mun, zueiz duqv nyei. Mv baac daaih dongh dauh mienh zueiz jienv norm domh mau orqc, fih hnangv nyei. Mv baac doqc ziepc buon Ging-Sou, m'zing yaac nyuiz, jaiv yaac mun, gu'kuotv yaac mun, sin zaangc yaac mun nzengc. Naaic mv zeiz nyei, naaic mv zeiz hnangv nor, weic zuqc mbuo mv ngorc taux, mv sie taux, mv nqaaiv taux Tin-Hungh waac hnangv mbuo lorz jaaix jiex nyei ga'naaiv, hnangv mbuo ngorc wuom nyei jauv. Weic naaiv jienv nyei mbuo mangc taux buo nyungc ih ndorm. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux, yiem da'yietv kang hoqc taux Ging-Sou nyei mouz deic. Hoqc Ging-Sou nyei mouz deic orqc, weic haaix nyungc mbuo hoqc Ging-Sou? Naaiv naaiv hungh hec gorngv bun mbuo bieqc hnyouv taux weic haaix nyungc mbuo hoqc Ging-Sou. Mbuo hoqc taux biei nyungc jauv. Weic Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hoqc Ging-Sou weic zuqc Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac orqc. Naaiv naaic yie mv hiuv duqv mbuo, mv baac yie hiuv duqv yie ganh wuov zanc yie lunx nyei ziangh hoc, yie hnangv yie gorngv nor, yie mv hiuv duqv yietc dauh sieqv cuotv liuz nyei auv ganh dauh hnangv. Yie daaih mv buangh jiex gorngv caux dauh caux dauh fiev fienx mv maaih. Liuz hiuv duqv yietc dauh mienh hnangv. Wuov nzunc hnoi nor yie buatc yie fiev fienx mingh, yie mv hiuv duqv ninh doqc mbu'ziex nzunc. Mv baac ninh fiev fienx daaih bun yie nor, yie doqc ziex nzunc nyei, paan mingh puoqv nzuonx. Maaih deix zungv mv zeiz hnangv nor gorngv, mv baac doqc gorngv buatc hnangv nor gorngv mi'aqv. Weic zuqc oix hnangv nor buatc orqc, liuz yie hiuv gox baan nor mv hnangv nor lorz, mv baac lunx baan naaic mbuo nor, mbuo buatc naaiv hnamv nyei fienx maaih nor daaih doqc ziex nzunc ziex nzunc, nanv jienv doqc gorngv zungv buatc jiex nzengc sou naaic zungv nyauc nzengc. Naaiv benx hnamv nyei fienx. Mv baac maaih ziex dauh ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, mv daan gorngv hnamv hnangv ninh biux mengh ninh hnamv bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc daaih, daaih taux naaiv baamh gen, daaih mbuox mbuo taux ninh kuv fienx, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo zuiz. Mv baac ninh aengx bun yietc zeiv kuv fienx, hnamv haic nyei fienx daaih bun mbuo heuc Ging-Sou. Mv baac maaih deix mienh orqc, ninh mbuo sou naaic, wuov zanc yie doqc nyei fienx naaic, mv maaih gorngv nie fai mv maaih gorngv haaix nyungc gorngv haih damh duqv zuqc m'zeiv fienx, weic zuqc yie doqc liuz yie lapv duqv nongx gorngv, yie siou duqv nongx gorngv, mbuo mv sienx baac lorqc. Mv baac ih zanc yie corc maaih nyei. Yie maaih yietc daapc nor siou jienv nyei orqc, weic zuqc yie gox daaih yie oix siou jienv. Liuz haaix zanc la'kuqv jangx taux cuotv maaih haaix nyungc nor, yie jangx taux mangc zinh ndaangc meih fiev duqv hnangv nor. Mv oix bun mbuo la'kuqv orqc. Maaih deix mienh zinh ndaangc gorngv duqv gaam gorx buatc deix gorngv daaih. Mv baac liuz ih zanc orqc, lauh daaih la'kuqv en zingh mv ndongc naaic. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv nyungc jienv nyei ninh gorngv taux Tin-Hungh bun nyei hnamv nyei fienx mbuo orqc, mbuo horpc zuqc doqc mingh doqc nzuonx, dorh daaih longc, dorh daaih mangc, mangc gorngv zungv jiex nzengc. Se gorngv mbuo maaih dauh mienh daaih mbuox yie gorngv, Ov, nyei sou yie doqc gorx waaic nzengc, aengx longc buonv orqc. Se gorngv maaih haaix dauh maaih hnangv nor naaic, longc dieh buonv zengc doqc duqv waaic naaic, zungv zuqc longc nyaanh horpc zuqc zuov bun aqv. Naaic jienv nyei bun taux mbuo orqc, hoqc taux Tin-Hungh waac hnangv nor. Mv baac maaih ziex dauh orqc, hnamv nyei fienx nor Tin-Hungh bun daaih 2000 hnyangx jiex daaih orqc, mbuo mienh duqv daaih duqv ziepc ziepc lengh hnyangx. Mv baac mbuo maaih ziex dauh 10 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc, mv baac maaih deix corc mv gaengh doqc jiex mv buonv sou. Liuz nor mbuo hnangv nor naaic gaax mbuo ganh, naaic gengh benx hnamv nyei fai? Mv baac diuh nyungc nor mbuo zoux jiex nzengc mi'aqv. Diuh nyungc mbuo maaih ziangh hoc zoux jiex nzengc mi'aqv. Haaix nyungc haih maaih zoux nyei. Mv baac naaiv naaiv yietc hnoi meih doqc i zaang, i zaang, yietc hnoi doqc i zaang orqc, yietc hnyangx hnangv meih doqc nzengc mi'aqv. Mv baac maaih deix naaic mbuo mv doqc, daaih doqc norm dorngx doqc bieqc doqc cuotv hnangv. Wuov deix ziex norm dorngx ninh gorngv fienx naaic meih mv zeiz nor doqc, meih doqc ziangh buonv nyei fienx meih se daaih bieqc hnyouv. Hnangv meih muangx cassette, muangx CD, meih mv zoux dorh daaih goiv muangx ndaamv-jauv ndaamv-jung liuz meih bieqc hnyouv, meih zuqc muangx nzengc yietc buonv fienx, yietc kuaaiv cassette, yietc kuaaiv CD se daaih bieqc hnyouv. Weic naaiv orqc, Ging-Sou naaic Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc hoqc Ging-Sou. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, yiem 2 Bide Sou 1 zaang 21 yiemc gorngv, da'yietv longc jienv jiex oix zuqc bieqc hnyouv. Maiv maaih haaix dauh haih longc ganh nyei za'eix porv mengh douc waac nyei mienh douc nyei waac fai fiev nyei mienh fiev daaih nyei Ging-Sou, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei za'eix douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh douc Tin-Hungh waac se ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv hnangv. Maaih leiz gorngv mv zeiz fienx naaiv longc 40 lengh dauh mienh, longc 1500 hnyangx nyei ziangh hoc fiev daaih. Mv zeiz gorngv mienh nyei za'eix, weic zuqc mienh za'eix naaiv fiev daaih nor maaih doix-dekc nyei jauv, mv baac weic zuqc Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih liuz, fiev taux Yesu Giduc maiv maaih doix-dekc. Fiev daaih doix-doix mienh, gitv-gitv mienh, nyungc-nyungc lungh ndiev mienh haih maaih longc duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, 2 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh, weic zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Haaix dauh oix zoux horpc, haaix dauh oix gorngv hemx, haaix dauh oix lorz nyungc Tin-Hungh nyei waac. Cuotv liuz Tin-Hungh waac mv haih zoux liuz naaic, mbuo baamh mienh nyei waac, pou-tong waac, mv gunv ndongc haaix guai mv haih zoux haaix nyungc. Weic naaiv jienv nyei oc, mienh mv muangx Tin-Hungh waac, mienh mv muangx diuh nyungc waac. Naaiv naaic mbuo mangc cing, yie jaa gox deix yie jaa buatc zieqv duqv naaic gengh zien nyei. Se gorngv mienh mv gamh nziex Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh waac naaic, mv gunv haaix dauh gorngv baac, ganh nyei die maac gorngv baac ninh mbuo zungv mv muangx. Mv baac se gorngv haaix dauh fu'jueiv fai haih hiuv duqv taaih Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv zuqc nzauh zoux domh mienh, weic zuqc ninh mbuo taaih Tin-Hungh waac, ninh mbuo ndongc haaix taaih mbuo. Naaiv hnangv nor cing nyei, yie buatc duqv cing ih zanc ih gitv lungh ndiev naaiv hnangv nor. Se gorngv ninh mv taaih Tin-Hungh waac naaic, mv gunv gorngv ninh mbuo domh mienh yungz daaih oc, ninh mv taaih weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc domh mienh yungz daaih hnangv, Tin-Hungh zeix daaih ninh zungv mv taaih. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc oc, jienv haic Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic nyungc weic zuqc haaix nyungc mbuo hoqc Ging-Sou? Da'nyeic nyungc weic zuqc Ging-Sou heuc sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hoqc Ging-Sou. Ging-Sou ganh gorngv oc, heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hoqc. Yo^su^waa Sou da'1 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, Maiv dungx bun naaiv buonv sou leih mbuo nyei nzuih, mv baac meih mbuo zuqc ziux yiez fei fangv naaiv deix leiz. Gorngv jienv mengh nyei oc, heuc mbuo heuc mv dungx bun naaiv leih naaiv nzuih. Maaih leiz gorngv oc, se gorngv mbuo haih hiuv duqv gorngv mv bun naaiv leih mbuo nyei nzuih naaic, mbuo zuqc hoqc. Se gorngv mbuo mv hoqc naaiv, mbuo mv hiuv duqv naaiv naaic, mbuo fungc mv bun naaiv leih mbuo nyei nzuih oc. Weic zuqc haaix nyungc yiem hnyouv oc, mbuo nzuih gorngv cuotv. Se gorngv Ging-Sou nyei waac mv yiem hnyouv naaic, mbuo nyei nzuih fungc haih gorngv duqv cuotv. Weic naaiv jienv nyei oc, yiem naaiv mbuo nyei jiu-baang mbuo maaih qangx oc. Mv daan gorngv Wednesday naaiv maaih qangx hoqc Ging-Sou, Sunday lungh ndorm zanc yaac maaih qangx hoqc Ging-Sou, yiem naaiv maaih qangx. Yietc norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc maaih buo nzunc daaih hoqc Ging-Sou, mbuo gengh duqv hoqc longx nyei, se gorngv mbuo oix wuov deix. Zorqv mbuo maaih hnyouv ngorc, maaih hnyouv sie, maaih hnyouv hanc wuov deix. Mv baac daaih fih hnangv nyei oc, hnangv Meiv-Guoqv deic-bung janx gorngv nor, ngongh mv baac jaang nqaatv, mv baac ken taux ndoqv mingh oc, jaang ngaengc jienv nor hopv maaih maaih nyei. So naaiv mbuo ganh oix zuqc jienv nyei, mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh sie, mbuo ganh ngorc, mbuo ganh nqaatv, mbuo ganh zuqc hopv. Bun mbuo mangc taux naaiv oc, mv daan hnangv, mv daan naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux naaiv oc, da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'2 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Meih oix zuqc zoux nyungc-nyungc horpc Ziouv nyei hnyouv. Ninh gorngv mv daan hnangv, yiem Matv^tai Sou da'4 zaang da'4 yiemc ninh gorngv, Mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Mienv daaih seix Yesu ziangh hoc oc, mbuo mv daan gorngv kaux nyanc. Maaih mienh oc haih uix sin oc, uix sin hnangv mv baac lingh wuonh ngorc daaih, liuz mbuo nyei sin mv doix-dangc. Mbuo nyei sin naaic, sin, hnyouv, lingh wuonh naaic zuqc doix-dangc yiem mbuo nyei maengc naaic. Yie gorngv nyungc zeiv bun mbuo, maaih deix gorngv mv doix-dangc, ninh mbuo mv bieqc hnyouv naaic hnangv nor. Nyungc zeiv oc, se gorngv mbuo kungx uix sin hnangv, mv baac mbuo mv uix mbuo nyei lingh wuonh oc, sin haih maaih baengc daaih. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo nyei lingh wuonh mv haih wangc siangx weic zuqc mbuo lingh wuonh ngorc. Mv baac se gorngv mv gunv gorngv mbuo uix mbuo nyei lingh wuonh, uix mbuo nyei sin oc, mv baac mbuo nyei hnyouv mv wangc siangx oc. Se gorngv mbuo nyei hnyouv mv wangc siangx daaih, mbuo maaih ziex nyungc kuonx mbuo nyei hnyouv, maaih ziex nyungc nzauh naaic, mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv mbuo zungv oix nyanc. Maaih mienh weic zuqc sin oc maaih hnyouv nzauh nyei jauv, liuz ninh mbuo mv oix nyanc hnaangx, mv oix uix lingh wuonh nyei jauv, so wuov zuqc hnoi sin yaac mv wangc siangx, hnyouv yaac mv wangc siangx, lingh wuonh yaac mv wangc siangx. Mbuo baamh mienh naaiv mbuo zuqc hnangv nor, mv deix buo nyungc naaiv zuqc doix-diuc, oix zuqc mv daan gorngv doix-diuc hnangv, oix zuqc doix-dangc nyei ziangh. Mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, lingh wuonh oc. Weic naaiv mbuo zanc-zanc zuqc ging jienv, zuqc mbungh jienv, mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei sin oc wangc siangx nyei fai? Mbuo zuqc mangc taux naaic. Se gorngv mbuo mv sin mv wangc siangx, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Liuz mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx nyei fai? Mv wangc siangx mbuo zuqc zoux. Mbuo nyei hnyouv wangc siangx fai? Mv wangc siangx mbuo zuqc hnangv nor zorc. Mv deix zungv zorc nyei naaic, yiem naaiv Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou naaic maaih gorngv taux bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, da'yietv nyungc mbuo hoqc Ging-Sou weic zuqc Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc Ging-Sou oc weic zuqc Ging-Sou heuc mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac, fai Ging-Sou gorngv heuc mbuo hoqc Ging-Sou. Da'faam nyungc oc, mbuo hoqc Ging-Sou weic zuqc Ging-Sou se Tin-Hungh nyei eix bun taux mbuo baamh mienh. Mbuo oix hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix bun taux mbuo hnangv nor, mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv nor zoux naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv zuiz naaic yiem haaix ndau daaih. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo benx zuiz-mienh, weic naaiv mbuo zaih qiemx zuqc njoux Ziouv. Mbuo zuqc hiuv duqv taux naaic hnangv nor, mbuo yaac zuqc hiuv duqv gorngv oc, zuiz jaax-zinh naaic hnangv haaix nor. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc naaiv hnangv haaix nor. Oix hiuv duqv mbuo nyei za'eix, mbuo nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Zorqv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac naaic, mbuo yie goiv ziangh hnoi jiex hnoi hnangv oc. Maaih deix gorngv yie goiv la'guaih yiem hnangv oc. La'guaih yiem naaic benx yiem duqv kouv nyei hnoi oc, yietc hnoi jiex hnoi mv maaih mouz deic naaic. La'guaih mingh la'guaih ziangh naaic aqc nyei maengc. Mbuo ziangh naaic gengh zuqc maaih mouz deic, hiuv duqv Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv nor, Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, sienx Tin-Hungh mienh bun mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, hiuv duqv Tin-Hungh za'eix naaic nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux nyei, mbuo yaac hiuv duqv zoux, mbuo yaac hiuv duqv maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac mbuox mbuo hnangv nor. Mv daan gorngv Ging-Sou naaic bun mbuo hiuv duqv ninh za'eix hnangv oc. Ging-Sou, hoqc Ging-Sou yaac bun mbuo hiuv duqv zien leiz. Ih ginv lungh ndiev mbuo buatc maaih ziex nyungc oc, yietc hnoi haiz nyungc, yietc hnoi haiz nyungc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien oc, haaix nyungc zien fai haaix nyungc jaav, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo hiuv duqv zien weic zuqc gorngv meih nyei, ninh gorngv meih nyei doz se zien leiz. Ging-Sou ninh gorngv, Yo^han Sou 17 zaang 17 yiemc, Ziouv nyei doz se zien leiz. Zien leiz bun mbuo hiuv duqv simv nqoi waaic nyei sic. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo hiuv duqv haaix nyungc jaav mi'aqv. Mbuo haiz mienh gorngv, haiz mienh douc, haiz haaix nyungc sing daaih, mbuo hiuv duqv jaav. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv gorngv mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh oc, mienh gorngv mienh maaih Singx Lingh douc nyei waac, mv baac mbuo zuqc seix mangc gaax. Naaic gengh yiem Tin-Hungh daaih fai? Mbuo hnangv naaiv seix duqv hiuv oc, weic zuqc mbuo mangc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh waac gengh hnangv nor gorngv liuz, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Naaiv jienv nyei oc, sienx nyei mienh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, hiuv duqv zien, mbuo haih simv nqoi. Mv daan hnangv mbuo jangx duqv haac, mienv daaih sienx, seix Yesu wuov, mienv hnangv nor gorngv, heuc biu njiec duqv niaa. Se gorngv meih Tin-Hungh nyei Dorn biu njiec duqv, Tin-Hungh gorngv ni meih biu njiec naaiv, ninh bun ninh fin-mienh goux jienv meih. Mv baac mienv oc, ninh hiuv duqv Tin-Hungh waac nyei, mv baac ninh pienx Tin-Hungh waac, ninh mv gorngv nzengc Tin-Hungh waac, ninh mv gorngv heuc Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo mv duqv seix Tin-Hungh oc. Mv baac mienv heuc Yesu seix. Ninh pienx Tin-Hungh waac. Yie mbuo mangc taux Matv^taai Sou oc, da'feix zaang mbuo buatc nyei oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien nor, zuqc mienv pienx Tin-Hungh waac daaih nduov mbuo. Mv daan hnangv, zuqc mienh pienx Tin-Hungh waac daaih nduov mbuo fih hnangv. Maaih ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv hoqc taux Tin-Hungh waac, liuz mbuo haiz gorngv, ov, haiz mv norm jiu-baang hnangv nor gorngv, haiz mv dauh mienh hnangv nor gorngv oc, mbuo la'kuqv mingh, mbuo horpc zuqc haiz Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo haih souv duqv wuonv yiem Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv haaix nyungc ndau dongz wuom laangc buonc daaih, mv gunv mienh gorngv haaix nyungc oc, mbuo haih souv wuonv yiem Tin-Hungh waac, weic zuqc Tin-Hungh waac maiv goiv yienc. A'hnoi ih hnoi njang hnoi ninh mv goiv yienc. Weic naaiv mbuo haih souv duqv wuonv yiem Tin-Hungh waac. Mbuo mv zeiz sienx mienh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei oc, weic zuqc mienv naaic ninh zanc-zanc pienx jienv Tin-Hungh nyei waac. Mienh yaac haih pienx Tin-Hungh waac. So weic naaiv jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hiuv duqv oc. Zien nyei yaac haiz maaih deix mienh gorngv, o, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, daaih sienx wuov dauh Tin-Hungh zeiz nyei. Tin-Hungh ninh mv goiv yienc oc. Sienx Tin-Hungh mienh camv nyei oc, maaih mv buonv Ging-Sou nyei, yaac fih hnangv nyei. Mv baac bieqc hnyouv Ging-Sou, sienx ei Ging-Sou maiv fih hnangv. Weic naaiv se daaih mbuo buatc maaih camv nyungc sic, camv nyungc jauv, weic zuqc Ging-Sou mengh nyei hnangv nor njaaux, mv baac ninh mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo mv oix dorh mienh daaih ei Tin-Hungh waac, oix dorh Tin-Hungh waac daaih ei mienh. Weic naaiv ninh mbuo maaih sic. Camv nyei naaic hnangv nor bun mbuo mengh baeqc nyei. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv zeiz dongh dauh Tin-Hungh. Haiz mienh gorngv mbuo sienx mv zeiz dongh dauh Tin-Hungh, zeiz lorqc. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov dauh, zeix nyungc-nyungc wuov dauh, dongh bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih daic weic mbuo zuiz wuov dauh. Yie mbuo sienx daaih dongh dauh. Mbuo maaih Ging-Sou mv zeiz dongh wuov buonv Ging-Sou, zeiz lorqc, daaih dongh wuov deix Ging-Sou yie mbuo mangc doqc fih hnangv nyei lorqc. Mv baac porv oc, bieqc hnyouv taux Ging-Sou mv fih hnangv. Ei Ging-Sou yaac mv fih hnangv. Nzunc baav Ging-Sou mengh nyei gorngv jienv, mv baac mienh mv ei yaac maaih. Weic naaiv oc, mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou mbuo fungc haih ei? Mbuo muangx longx naaiv oc, mv hiuv duqv Ging-Sou mienh mv haih ei Tin-Hungh nyei za'eix. Hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh maiv ei yaac maaih nyei. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac naaic mv haih ei oc. Mv baac hiuv duqv nyei mv ei yaac maaih. Weic naaiv maaih camv nyei oc, jienv bun mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Weic haaix nyungc mbuo hoqc Ging-Sou oc? Weic zuqc daaih yie gorngv mengh nyei mbuox mbuo, hoqc Ging-Sou naaiv mv zeiz gorngv bun mbuo gauh hiuv duqv Ging-Sou camv. Hoqc Ging-Sou naaiv mv zeiz gorngv bun mbuo gauh hiuv duqv Tin-Hungh camv. Hoqc Ging-Sou weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, liuz bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh, haih ei Tin-Hungh. Naaic benx mbuo nyei jiu-baang nyei purpose, mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic oc. Se gorngv mbuo mangc naaiv mbuo nyei gong-ginc nqa'haav mv ndaangc naaiv mbuo gorngv nyei mbuo jiu-baang nyei mouz deic naaic, to know, to love and to follow Jesus. To hiuv oc, hiuv duqv, hnamv caux gan. Mbuo haih hiuv naaic mv zeiz hiuv taux, hiuv duqv. Mbuo hnamv oc, mbuo hiuv liuz mbuo se haih hnamv. Mbuo hnamv liuz mbuo se haih ei. Zorqv mbuo mv hnamv nyei mienh mbuo mv haih ei oc. Mbuo hnamv daaih mbuo se haih ei. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei mouz deic. Weic naaiv mbuo hoqc Ging-Sou, zoux haaix nyungc mbuo hoqc Ging-Sou oc? Weic naaic aqv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oc, jienv nyei bun mbuo, Ging-Sou mbuox mbuo yiem haaix ndau daaih. Mbuo baamh mienh naaiv mouz laanh mienh zuqc maaih buo joux waac dau. Mv deix buo joux waac naaiv jienv bun mbuo nyei maengc oc. Janx nyei waac gorngv maengc nyei mouz deic. Sienx Tin-Hungh mienh da'yietv oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo yiem haaix daaih? Ging-Sou dau taux mbuo gorngv mbuo yiem haaix daaih. Tin Deic Douh da'yietv zaang 26 mingh taux 27 gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaic nor, mbuo nyei maengc piatv mi'aqv. Yiem naaiv seix zaangc, mbuo mv hiuv duqv mbuo yiem haaix ndau daaih naaic, mbuo nyei maengc piatv weic zuqc mbuo gorngv laaic duqv mbuo yiem haaix ndau daaih, laaic duqv yiem haaix ndau daaih, mbuo zoux ei naaic mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih nor, mbuo oix ziangh weic Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih nor, mbuo maaih mouz deic nyei ziangh, mbuo naaic lengc jeiv bun Tin-Hungh. Da'yietv wuov joux waac naaic, mbuo yiem haaix ndau daaih, Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Da'nyeic wuov joux waac, mbuo yiem naaiv baamh gen zoux haaix nyungc? Mbuo nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc naaiv zoux haaix nyungc oc? Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang 13 yiemc gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc taaih Tin-Hungh. Mbuo yiem naaiv seix zaangc hoqc gan longx Tin-Hungh liuz, hoqc buoqc zaangc Tin-Hungh liuz, bun mbuo taux tin-dorngh mbuo haih yietc liuz yietc seix yiem wuov buoqc zaangc ninh. Mbuo yiem haaix daaih? Mbuo yiem naaiv zoux haaix nyungc liuz mbuo mingh haaix? Haaix dauh oix hiuv duqv naaic oc? Yie nyei maengc naaiv mbuo mingh haaix? Nzuonx seix mingh nor mingh haaix? Haaix dauh oix hiuv duqv naaic? Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu gorngv, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, aengx daaih nzuonx daaih dorh meih mbuo. Yie yiem haaix, meih mbuo duqv caux yie yiem wuov. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo a'hneiv nyei mbuo maaih qangx, mv daaih gorngv duqv caux Tin-Hungh jiu tong yiem doqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo maaih qangx haih hiuv duqv ninh nyei waac, mbuo maaih qangx haih caux ninh jiu tong, mbuo haih maaih qangx hiuv duqv ninh za'eix, mbuo haih maaih qangx biux mengh taux gorngv oc hiuv duqv zien leiz, haih bungx nqoi, haih simv nqoi waaic nyei sic, haih simv nqoi orqv nyei jauv, haih simv nqoi zuqc seix jauv. Mv baac mbuo maaih qangx haih hiuv duqv mbuo nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc. Weic naaiv mbuo hoqc Ging-Sou oc. Yie hnangv yie gorngv nor, yie mv hiuv duqv gorngv nyei maengc oix zuqc hnangv nor zoux. Cuotv liuz se gorngv Tin-Hungh nyei waac mbuox yie oix zuqc hnangv nor zoux. Da'nyeic nyungc, da'nyeic nyungc, hoqc Ging-Sou nyei eix leiz. Hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv jienv oix zuqc hoqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou naaic hnangv nor hoqc. Maaih deix mienh oc, yie jangx zuqc zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo hoqc Ging-Sou nor, mbuo yaac mv hiuv duqv Ging-Sou nyei jauv, m'daaih laaic duqv pou-tong nyei jauv oc. Zorqv sou daaih doqc liuz, meih gorngv mbuox yie ga'naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Meih gorngv ga'naaiv maaih haaix nyungc eix leiz bun meih? Heuc meih faan dangh deix Ging-Sou nor, Ging-Sou gorngv taux tin-dorngh nyei jauv oc. Maaih deix mienh gorngv taux mbuo nyei loz-hnoi deic-bung nyei jauv. Ging-Sou gorngv taux yietc nyungc eix leiz, mbuo gorngv mienh gorngv taux yietc nyungc eix leiz. Mbuo mienh gorngv nor, maaih deix gorngv taux lungh, mbuo gorngv taux ndau nor, eix leiz hnangv nor. Gengh leih go, leih go gorx nyei zien eix leiz. Wuov zuqc hnoi mbuo doqc Ging-Sou naaic, Ging-Sou, hoqc Ging-Sou naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Jienv hnangv nor, fienx naaic hnangv nor. Se gorngv yie goiv bun nyei fienx mbuo mingh doqc, mbuo mv bieqc hnyouv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv yie, mbuo mv hiuv duqv fiev bun yie wuov dauh mienh nyei fienx. Liuz fiev daaih zoux haaix nyungc fiev oc, yie mbuo jiu tong duqv ndongc haaix lauh mbuo yaac mv hiuv, mbuo goiv doqc mv zeiz fienx nor mbuo mv bieqc hnyouv. Naaiv jienv nyei oc, weic naaiv Ging-Sou naaic meih mv haih goiv zorqv daaih koi daaih doqc liuz gorngv, Ov, naaic daaih gorngv dongh naaiv aqv. Daaih yie gorngv nyungc zeiv bun mbuo mangc taux oc. Zorqv mbuo mangc I^saa^yaa oc, mbuo mangc I^saa^laa, Ezra, janx nyei waac, mangc Ezra nyei maengc mbuo bieqc hnyouv taux gorngv doqc Ging-Sou nyei eix leiz naaic hnangv nor. Ninh yietc seix mienh ninh longc ziangh hoc hoqc. Mv daaih gorngv ninh hoqc hnangv ninh ei, ninh yaac caux Ziouv gorngv waac. Yiem Ezra fai I^saa^laa Sou oc, da'7 zaang da'10 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, E^saa^laa longc hnyouv hoqc. E^saa^laa longc hnyouv hoqc, longc Ziouv nyei waac. Ninh gorngv longc hnyouv hoqc longc Ziouv nyei waac nyei leiz-latc, yaac ei jienv zoux. Da'yietv oc, ninh longc hnyouv hoqc yaac ei jienv zoux. Hoqc liuz ei, ninh aengx njaaux wuov deix leiz-latc caux leiz I^saa^laa^en Mienh buo diuc jauv bun mbuo mangc taux. Da'yietv oc, ninh longc nzengc ninh hnyouv hoqc. Da'nyeic, ninh hoqc liuz ninh ganh ei, ninh ei liuz ninh njaaux. Naaiv bun mbuo longc hnyouv hoqc longc Ziouv nyei waac se maaih eix leiz gorngv ninh zunv hnyouv, ninh maaih hnyouv hoqc, maaih hnyouv hiuv, maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei waac, weic ninh haih hiuv duqv, haih ei, haih zunh doz Ziouv nyei waac mbuox taux mienh. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo mv zeiz gorngv zuqc zoux zunh doz mienh, mbuo zuqc maaih hnyouv hoqc, maaih hnyouv ei, maaih hnyouv zunh oc. Se gorngv mbuo hoqc liuz mbuo ganh mv ei naaic, mbuo zunh mbuox mienh, mienh mv muangx. Mienh gorngv meih ganh hoqc liuz meih ganh mv ei, meih hnangv nor mbuox mienh. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo ganh oix zuqc hoqc Tin-Hungh waac. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo hnangv haaix ei? Mbuo zuqc hiuv liuz mbuo se haih ei, ei jienv liuz mbuo mbuox mienh, mienh gorngv, O, zeiz nyei hnangv nor, buatc meih maengc ei jienv naaic zoux liuz nor, yie mv baac horpc ei hnangv nor zoux. Weic naaiv ninh gorngv taux gorngv mbuox mbuo zinh ndaangc maaih dauh hungh ninh gorngv, se gorngv mbuo oix dorh mbuo nyei fu'jueiv yangh haaix diuh jauv, mv dungx gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv yangh haaix diuh jauv, mingh ndaangc caaiv liuz zaux-mbiec zaux-mienv liuz, ninh mbuo zuotc jienv mbuo norm zaux-mbiec zaux-mienv mingh. Mv zeiz gorngv hnangv I^gitv lungh ndiev maaih camv nyei domh mienh mbuo gorngv, meih zoux dongh yie gorngv nyei, mv zeiz dongh yie zoux nyei. Maaih mienh hnangv nor njaaux taux, meih zoux dongh yie gorngv nyei, weic zuqc yie zoux domh mienh, yie gorngv mbuox meih, meih hnangv nor zoux duqv mi'aqv, mv dungx naaic, mv dungx cai, mv dungx heuc, mv baac yie zoux nyei sic mv doix-diuc yie mbuox meih mv baac duqv nyei. I^gitv lungh ndiev maaih camv nyei hnangv nor. Maaih jien fouv, maaih ziex nyungc mienh hnangv nor. Meih zoux ei yie gorngv duqv mi'aqv lorqc, mv baac mv zeiz zoux dongh ei yie zoux nyei. Baulo ninh gorngv taux gorngv oc, heuc mbuo zuqc zoux ei dongh mienh ei Tin-Hungh wuov nyungc. Zorngv mbuo buatc mienh zoux ei jienv Tin-Hungh, mienh heuc mbuo zoux, mbuo zuotc jienv zoux. Mbuo nyei maengc naaiv haih zuotc nyei, haih zuotc longx nyei sic, haih zuotc waaic nyei sic. Camv nyei mbuo zuqc zuotc waaic nyei sic. Mbuo mv oix zuotc longx nyei sic. Mbuo dorh mbuo ganh mingh beiv taux waaic nyei jauv, mv zeiz dorh mbuo beiv taux longx nyei sic. Jienv nyei yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, da'yietv hoqc Ging-Sou nyei eix leiz jiez gorn oc, mbuo zuqc longc hnyouv, longc hnyouv hoqc longx Ziouv nyei waac. Liuz aengx zuqc longc hnyouv ei Ziouv nyei waac. Liuz mbuo haih nyei, mbuo zuqc mbuox mienh. Naaiv naaic maaih eix leiz hnangv nor mbuox mienh oc. Se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix leiz yiem naaiv Ging-Sou, meih duqv hoqc liuz, mienh duqv njaaux liuz meih, meih hiuv duqv nyei oc. Liuz meih haiz mienh gorngv daaih jaav nyei jauv yiem meih nza'hmien naaic, meih mv zeiz gorngv gapv jienv meih nzuih. Se gorngv meih gapv jienv maaih nzuih, maaih eix leiz gorngv meih caux ninh mbuo buatc caux nyei. Meih buatc ninh mbuo gorngv dorngc, bieqc hnyouv dorngc naaic, meih zuqc dorh Tin-Hungh waac mingh mbuox ninh mbuo zien nyei jauv. Naaiv naaic maaih eix leiz gorngv ninh zunh mbuox naaic hnangv nor. Se gorngv meih haiz mienh gorngv dorngc, meih corc mv ko souv jienv ndau, maaih eix leiz gorngv meih buatc caux ninh mbuo, meih daaih dorngc fih hnangv. Meih mv zoux zuqc nyei jauv, meih daaih zoux dorngc. Naaiv yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mv maaih leiz gorngv, Ov, yie mv zoux nyei, daaih mv guen mv goux mv zeiz. Mbuo haih guen haih goux nyei weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz mienh. Da'nyeic nyungc oc, hoqc Ging-Sou nyei eix leiz. Da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc longc mbuo nyei hnyouv hoqc Ziouv nyei waac, oix zuqc ei Ziouv nyei waac, oix zuqc dorh Ziouv nyei waac mingh zunh. Da'nyeic nyungc oc, Tin-Hungh ninh bun Singx Lingh tengx mbuo haih bieqc hnyouv, yaac haih dorh Ging-Sou daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Yiem Yo^han Sou 16 zaang 13 yiemc gorngv, Singx Lingh, ninh gorngv taux gorngv Singx Lingh, Tin-Hungh bun Singx Lingh daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv zien leiz. Singx Lingh porv Ging-Sou mengh mbuox mbuo hiuv duqv. Nzunc baav naaic mbuo mv bieqc hnyouv, mienh njaaux liuz mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac mbuo doqc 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 dangh liemh zeih mbuo bieqc hnyouv mv joux waac, bieqc hnyouv mv deix eix leiz weic zuqc Singx Lingh koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo nyei m'zing bun mbuo haih bieqc hnyouv. Mbuo zuqc muangx longx mv joux waac oc. Se gorngv mbuo mv maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh, mv maaih Singx Lingh yiem hnyouv mienh, mbuo koi mv buonv sou daaih doqc oc, mbuo haih bieqc hnyouv sou nyei waac nyei, mv baac mbuo mv haih bieqc hnyouv sou nyei eix leiz. Oix zuqc maaih Singx Lingh nyei mienh oc, weic oix zuqc sienx Tin-Hungh nyei mienh haih bieqc hnyouv taux mv buonv sou nyei zien eix leiz, dongh Tin-Hungh bun Singx Lingh njaaux mbuo nyei eix leiz. Mv zeiz nor mbuo kungx doqc naaiv waac hnangv, mbuo mv haih bieqc hnyouv. Cuotv liuz mbuo gengh zipv Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, mbuo doqc mv deix waac naaic mbuo mv bieqc hnyouv. Weic haaix nyungc mv bieqc hnyouv? Da'nyeic gorngv mbuox mbuo oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv jienv nyei naaiv hnangv nor. Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac naaic jiu tong yiem naaiv Ging-Sou oc. Mv baac Tin-Hungh ninh longc douc waac nyei mienh fiev daaih, 40 lengh laanh mienh fiev daaih, longc 1500 hnyangx ziangh hoc fiev daaih. Weic naaiv oc, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei eix douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh douc Tin-Hungh nyei waac ei Singx Lingh dorh ninh mbuo fiev daaih. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang 21 yiemc. Wuov nzunc hnoi nor mbuo zuqc bieqc hnyouv. Mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh oix mienh hiuv duqv ninh nyei waac nyei. Mv baac Tin-Hungh longc mienh fiev daaih. Mienh fiev daaih naaic mv buonv sou naaiv mbuo jangx jienv oc, naaiv fiev daaih duqv 2000 lengh hnyangx nyei ziangh hoc. Maaih deix naaic hnangv nor, maaih deix gauh lauh naaic. Wuov nzunc hnoi naaic mbuo guaih taux daaih zueiz jienv haiz mienh haiz fai guaih daaih mangc deix pou-tong nyei jauv naaic, mbuo mv haih bieqc hnyouv taux Ging-Sou ndo nyei jauv. Naaic daaih hnangv nor, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc naaiv Ging-Sou fiev nyei mienh mbuo mv hiuv duqv. Fiev nyei fingx mbuo yaac mv hiuv duqv. Fiev taux ninh mbuo nyei ziangh hoc mbuo yaac mv hiuv duqv oc. Janx nyei waac ninh mbuo gorngv taux gorngv historical context. Weic zuqc haaix nyungc ninh mbuo fiev daaih, fiev nyei mienh naaic hnangv nor, fiev nyei fingx naaic hnangv nor. Zorqv mbuo mv hiuv duqv naaic, naaic aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc fiev nyei mienh nyei mouz deic hnangv haaix nor naaic jienv oc. Mbuo mv haih gorngv dorh Ging-Sou daaih guaih daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv the intent of the author. Janx nyei waac gorngv Ging-Sou nyei mouz deic naaic zinh ndaangc ninh mbuo fiev daaih naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Mbuo zuqc zaah duqv cuotv naaic liuz, liuz wuov zuqc hnoi mbuo se haih dorh duqv Ging-Sou nyei eix leiz daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz nor mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo fiev zoux haaix nyungc naaic, mbuo goiv zorqv Ging-Sou daaih, mv yiemc Ging-Sou goiv buatc hnangv nor gorngv goiv zorqv daaih longc nor, aav dangh longc dorngc mi'aqv. Weic zuqc naaic hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv mv daaih gorngv historical context oc. Janx nyei waac ninh gorngv literary context. Janx nyei waac, Ging-Sou nyei waac nyei eix leiz, weic zuqc mbuo mienh waac hnangv nor, nyungc zeiv hnangv nor, gorngv daaih bieqc deix ndo deix bun mbuo mangc mv baac hnangv nor. Zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mienh oc, maaih dauh mienh yiem ndau bingx jienv ndau, Hei! O, meih haeqv yie, zuqc haeqv mingh loh, zuqc haeqv mingh loh. Mv baac mv zeiz zuqc haeqv oc, zeiz hnangv. Weic zuqc loz-hnoi mienh mv maaih waac gorngv daaih hnangv. Meih bingx jienv ndau haeqv daaih haeqv liuz yie, meih gorngv, O, yie zuqc haeqv mingh loh. Mv baac mv zeiz zuqc haeqv, zuqc haeqv, zuqc haeqv oc. Horpc zuqc nor zuqc haeqv nyei. Meih haeqv yie liuz yie zuqc haeqv mingh, mv baac ninh gorngv daaih zuqc haeqv nor. Ninh gorngv dorngc mingh liuz, wuov zuqc hnoi meih njaaux mienh oc, ih jaax loz-hnoi mienh, Ei, dorn aah, mienh yiem ndau haeqv meih nor, mienh gorngv haeqv daaih nor, meih zuqc gorngv zuqc haeqv nor, mv zeiz gorngv zuqc haeqv. Meih gorngv zuqc haeqv nor, zuqc haeqv nor dorngc mingh, zuqc haeqv naaic haaix nyungc aac? Deix, mv zeiz zuqc haeqv oc, zuqc haeqv. Mv baac zorqv meih mv hiuv duqv waac nyei gorn nor, meih gorngv dorngc mingh nor, naaic haaix nyungc? Fih hnangv yaac Ging-Sou mv baac hnangv nor. Mv fingx mienh gorngv nyei waac naaic ganh nyungc nyei oc. Ninh mbuo dorh daaih benx waac-puix, waac-meiv, waac-beiv daaih gorngv oc. Meih maiv hiuv duqv ninh mbuo gorngv waac-beiv fai waac-meiv fai waac-puix oc. Liuz nor wuov zuqc meih dorh daaih longc dorngc yiem meih nyei fingx mingh. Liuz nor mbuo gorngv daaih hnangv nor mv bei lorqc, daaih hnangv nor longc, wuov zuqc longc dorngc, meih dorh daaih longc dorngc nyungc zeiv naaic hnangv nor. Zinh ndaangc maaih dauh mienh ninh gorngv taux gorngv Ging-Sou ninh gorngv, ninh longc auv. Ninh longc auv nor ninh gorngv, Yie sienx Tin-Hungh daaih longc auv. Maaih dauh mienh gorngv, Zinh ndaangc meih longc auv goiv daav sic duqv mingh niaa. Nzopv buoz-ndoqv ndaaih zuqc mbung, zuqc mbung zuqc orv ziangx aqv. Zuqc mbung nor zeiz, zuqc orv nor dorngc aqv oc. Ndaaih maaih nzunc zuqc 50-50 zuqc aqv. Ninh gorngv, Naaiv sienx Tin-Hungh daaih mv zuqc hnangv nor zoux, sienx Tin-Hungh naaic mv duqv hnangv nor zoux. Sienx Tin-Hungh naaic meih nqipv jienv m'zing bungx Ging-Sou njiec duqv aqv. Longc auv, longc auv naaic Tin-Hungh gorngv mbuox meih, bungx Ging-Sou njiec daaih koi mingh taux Ko^lin^to Sou. Baulo gorngv oc, ninh hiuv duqv, baac Baulo gorngv, Meih, yie oix mouz laanh mienh longc auv longc nqox. O, Daaih Tin-Hungh oix yie longc auv longc nqox, mv baac ninh mv hiuv duqv Ging-Sou nyei hoz dauh. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv meih diev mv duqv oc, meih diev mv duqv ga'yaauc daaih meih dorng jaa liuz meih ndortv deic nyuoqc. Mv baac Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, mv baac ninh mv hiuv duqv buatc nor dorngx ninh gorngv, O, yie oix mouz laanh mienh dorng jaa, daaih Tin-Hungh oix yie longc aqv. Liuz aengx gorngv koi nzunc daaih Tin-Hungh ndongc haaix oix longc aqv, haaix zanc longc orv, mv hiuv. Aengx bungx nzunc ninh Ging-Sou ndortv jiex daaih. Liuz ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox maaic ninh wuov dauh mienh oc, maaic ninh dauh mienh, Yudaa wuov maaic ninh wuov, ninh gorngv, Meih oix zoux gunv zoux aqv. Ninh gorngv, O, Tin-Hungh gorngv, Yie oix mouz laanh mienh dorng jaa, ih zanc oix zoux gunv zoux aqv. Hnangv nor daaih ih zanc zuqc longc auv aqv. Mv baac ninh mv bieqc hnyouv Ging-Sou oc. Ih zanc gunv zoux aqv, ih zanc mingh maaic Yesu gunv mingh maaic aqv. Ih zanc bun mienh bieqc meih gunv bieqc aqv. Ging-Sou naaic mbuo mv haih zorqv daaih guaih hnangv nor, bungx nqoi daaih liuz fai nqipv jienv m'zing koi daaih liuz fai gorngv nungx jienv m'zing koi daaih mv baac liuz guaih doqc mv deix yiemc Ging-Sou daaih dongh naaiv lorqc. Oix zuqc hnangv nor zoux oc. Ging-Sou naaic mbuo zuqc hiuv duqv oc, ninh nyei janx nyei waac gorngv taux gorngv i nyungc jauv, ninh nyei historical context caux literary context. Naaic sou ninh nyei waac nyei eix leiz yaac mv joux waac naaiv maiv haaix nyungc eix leiz. Haaix jiex gorngv mbuo zuqc haeqv oc, zuqc haeqv mv baac gorngv zuqc heqv nor wuov. Mv gunv mbuo hnangv nor gorngv baac naaic mienh haeqv meih, ga'naaiv haeqv meih oc, naaic zuqc haeqv, mv zuqc zuqc heqv. Mv baac zinh ndaangc mbuo mv hiuv, mbuo daaih gorngv zuqc heqv nor daaih zeiz mi'aqv oc. Mbuo daaih hnangv nor gorngv hnangv. Mienh daaih gorngv, Zuoqc jienv dorngx zoux haaix nyungc mbuo gorngv zuqc heqv hnangv nor daaih. Haaix dauh naaic gorngv heuc zuqc heqv daaih zuqc heqv. Cuotv daaih maaih dauh mienh heuc Yauh Sing nor, haaix nyungc guaih naaic taux waac, zoux haaix nyungc guaih gorngv zuqc haeqv, zuqc heqv oc. Se gorngv heuc zuqc haeqv nor, yiem naaiv mienh gorngv heuc zuqc haeqv, mbuo nyei jiu-baang haaix dauh zuqc haeqv, zuqc haeqv oc. Weic zuqc zuqc heqv nor, maaih deix mienh zuqc gorngv, Wuov, sienx liuz Tin-Hungh zuqc haeqv, zuqc heqv nor, nor daaih zuqc hnangv nor zoux daux gaux aqv. Mv baac meih zuqc haeqv nor, mv zuqc gamh nziex weic zuqc yiem meih hnyouv dauh Singx Lingh gauh henv jiex yiem naaiv baamh gen dauh mienv, liuz meih mv zuqc haeqv. Zien nyei hnangv, Ging-Sou njaaux taux mbuo hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi nor, da'yietv oc, mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou oc, hoqc Ging-Sou mbuo zuqc longc hnyouv, oix zuqc longc hnyouv lorz Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc maaih hnyouv ei Tin-Hungh waac, oix zuqc mbuox mienh taux Tin-Hungh waac. Liuz mbuo tov Singx Lingh njaaux mbuo oc. Liuz Singx Lingh njaaux mbuo liuz, mbuo ganh zuqc gengh longc hnyouv zaah Ging-Sou, zaah taux zinh ndaangc fiev nyei mienh gorngv nyei eix leiz, fiev nyei mouz deic, zoux haaix nyungc ninh mbuo fiev taux naaic, zoux haaix nyungc ninh mbuo gorngv taux naaic, m'buoqv horngh naaic gorngv taux haaix nyungc, mv douc Ging-Sou naaic gorngv taux haaix nyungc, bun taux haaix fingx mienh. Maaih deix naaic bun taux ganh fingx mienh, mbuo dorh daaih longc dorngc taux mbuo nyei mienh nyei fingx. Maaih deix naaic gorngv taux ganh nyungc eix leiz, mbuo yaac dorh daaih longc dorngc. Naaic mv zeiz eix leiz hnangv nor bun mbuo longc taux. Da'hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, liuz mbuo zuqc zaah mangc mv joux waac maaih haaix nyungc eix leiz, liuz dorh daaih longc duqv horpc yiem mbuo maengc hnangv nor. Da'feix nyei oc, faan Ging-Sou. Hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gorngv, O, mbuo yietc zungv doqc Ging-Sou nor, doqc liuz mv yiemc Ging-Sou, meih faan mangc gaax bun yie, meih gorngv mangc gaax naaic haaix nyungc eix leiz oc. Naaic benx dorngc nyei faan Ging-Sou, mbuo mv haih hnangv nor oc. Da'yietv oc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv fiev Ging-Sou nyei mienh nyei ziangh hoc naaic hnangv haaix nor. Fiev nyei mienh naaic haaix nyungc mienh, weic haaix nyungc ninh fiev daaih, fiev bun haaix fingx, m'fingx mienh naaic hnangv haaix nor, waac naaic yiem norm ziangh hoc naaic hnangv haaix nor longc, waac nyei eix leiz naaic hnangv haaix nor. Weic naaiv jienv nyei oc, Ging-Sou naaic mv zeiz gorngv goiv gorngv daaih liuz, daaih Ging-Sou daaih hnangv nor. Weic zuqc nzunc baav mbuo nyei mienh waac mv maaih waac mbuo faan daaih. Weic naaiv yie gorngv muonc nyei waac bun mbuo hiuv duqv, weic zuqc oix bun mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei eix leiz. Waac naaic hnangv nor, weic zuqc ih jaax hnoi caux zinh ndaangc naaic mv fih hnangv. Mbuo nyei fingx caux ninh mbuo nyei fingx mv fih hnangv. Mbuo nyei ziangh hoc caux ninh mbuo nyei ziangh hoc mv fih hnangv. Mbuo gorngv nyei waac caux ninh mbuo gorngv nyei waac mv fih hnangv. Mbuo nyei ziangh hoc naaic yienc jienv mingh. Waac naaic yienc jienv mingh liuz, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv waac naaic hnangv haaix nor. Eix leiz naaic mv yienc oc. Ging-Sou nyei eix leiz mv yienc. Mv baac waac mbuo bun bieqc hnyouv jauv naaic ninh yienc, weic zuqc mv bieqc hnyouv jauv oc. Liuz mbuo zuqc mbuo zuqc zunv daaih gorngv taux mbuo hnangv nor, Ging-Sou nyei eix leiz se njaaux taux nyungc-nyungc oc. Ih jaax nyei mienh naaic, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo haih dorh Ging-Sou daaih horpc, haih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, hiuv duqv Ging-Sou nyei fingx, dongh norm fingx nyei mienh nyungc zeiv oc. Hnangv mbuo mienh nor, yie gorngv mbuo buatc mbuo mienh nor, mbuo hnangv nor yapv aqv duqv nyei lorqc. Mbuo mienh naaic, da'naaiv oc, da'naaiv oc, da'naaiv nor, meih yapv jiex maiv gaax mangc gaax maah. Mbuo gorngv yie mv zeiz juv oc, meih hnangv nor yapv mv duqv, meih oix daaih nor hnangv nor. Mbuo mienh gorngv, o, mv duqv yapv yie hnangv nor naaic benx juv, yapv mienh naaic hnangv zuqc hnangv nor. Mbuo zuqc hiuv duqv fingx. Yie gorngv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux yietc fingx mienh maaih yietc fingx nyei zoux nyei sic. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv oc, gorngv taux I^saa^laa^en nyei fingx, Tin-Hungh fiev taux ninh mbuo, mbuo gauh daaih longc taux dorngc. Hnangv maaih mienh gorngv nor, o, i buo dauh gapv zunv nor, Tin-Hungh caux yiem mbuo nyei mbu'ndongx. Yie mbuo dingc zuiz oc. Mienh zoux dorngc yiem mbuo mbu'ndongx, mbuo gapv zunv daaih mbuo gorngv oc, se gorngv yie mbuo jiu-baang buatc zuqc nyei, meih zoux dorngc dorngc naaiv, yie mbuo hnangv nor gorngv, Ging-Sou yaac hnangv nor gorngv. Naaic Ging-Sou hnangv nor gorngv, mv baac maaih deix mienh daux gaux, ninh mbuo gorngv, o, i buo dauh gapv zunv nor daaih Tin-Hungh yiem wuov mbu'ndongx. Yie, Tin-Hungh yiem wuov mbu'ndongx dingc zuiz oc. Weic zuqc naaiv zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei eix leiz gorngv taux naaic. Jienv nyei mv zeiz gorngv goiv zorqv Ging-Sou daaih longc oc. Janx nyei waac heuc proof text, zorqv yiemc naaiv, zorqv yiemc naaiv daaih, o, hnangv nor zeiz aqv. Mv zeiz hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei maaih norm jiu-baang nor, yie oix bun mbuo nyei jiu-baang naaic hnangv nor, hnangv Berean jiu-baang. Mbuo mv dungx gorngv kungx haiz mbuo zunh doz mienh njaaux liuz gaux aqv. O, yie mbuo haiz yie mbuo zunh doz mienh njaaux liuz hnangv nor duqv mi'aqv. Mv zeiz. Mbuo nzuonx mingh mbuo zaah mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv nyei fai? Liemh mbuo buatc hnangv nor gorngv mbuo longc hnyouv, longc nzengc hnyouv hoqc longx Ziouv nyei waac liuz, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, liemh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx, zunh Ziouv nyei waac mbuox mienh. Naaiv naaic hoqc Ging-Sou nyei eix leiz naaic hnangv nor. Da'faam nyungc oc, hoqc Ging-Sou nyei fuqv. Maaih ziex nyungc mbuo zoux naaic duqv fuqv oc. Yietc nyungc naaic hoqc Ging-Sou nyei waac benx fuqv. Hoqc Ging-Sou nyei waac duqv camv nyungc fuqv nyei, mv baac yie dorh biei nyungc daaih gorngv bun mbuo mangc. Hoqc Ging-Sou nyei mienh oc, hoqc Ging-Sou nyei fuqv, Ging-Sou yungz mbuo nyei lingh wuonh. Ging-Sou yungz mbuo lingh wuonh nyei maengc. Hnangv nyorx uix yungz gu'nguaaz nor, jiex buatc gu'nguaaz hopv jienv nyorx, yie jangx taux hnangv nyorx yungz gu'nguaaz, hnangv wuom yungz njaih, hnangv ziex nyungc mbuo nyanc nyei lai-hnaangx yungz mbuo nor. Hoqc Ging-Sou nyei waac, doqc Tin-Hungh nyei waac naaic yungz mbuo nyei lingh wuonh. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc yungz fih hnangv. Mbuo yungz mbuo nyei sin nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv oix zuqc yungz oc. Mbuo hnangv naaiv yungz mbuo hnyouv, mbuo nyei hnyouv lorqc maaih camv nyei oc. Mbuo ziex nyungc daaih zanc, mbuo maaih ziex nyungc im yiem mbuo hnyouv oc, mbuo zuqc baeng cuotv. Ging-Sou ninh gorngv mv baeng cuotv, mbuo dorh daaih zuangx jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv kouv jienv njiec. Weic naaiv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin, mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc wangc siangx. Mbuo hoqc Ging-Sou naaic yungz mbuo nyei lingh wuonh hnangv mbuo nyanc hnaangx yungz mbuo nyei hnyouv, hnangv mbuo baeng miev cuotv, im nyei jauv cuotv mbuo nyei hnyouv, yungz mbuo nyei hnyouv. Yesu gorngv oc, fih hnangv nyei, hnangv E^saa^laa nor, mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv. Longc nzengc mbuo nyei hnyouv hoqc Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, liuz zunh Ziouv nyei waac. Yiem Matv^taai Sou Yesu gorngv mbuo naaic mv bangc kaux taux yungz nyanc nyei hnangv, mbuo zuqc kaux jouh joux Tin-Hungh nyei waac. Maaih camv yaac yiem mbuo nyei maengc oc, mv gunv mbuo ndongc haaix nzauh baac Tin-Hungh nyei waac naaic zoux orn mbuo nyei hnyouv. Mv maaih haaix dauh haih orn mbuo nyei hnyouv hnangv Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc qiemx zuqc oc, mv maaih haaix dauh haih bun mbuo qiemx zuqc nyei hnangv Tin-Hungh bun mbuo qiemx zuqc. Deix baav mbuo mv duqv dongh mbuo oix nyei, mv baac mbuo nzunc nzunc duqv dongh mbuo qiemx zuqc nyei yiem Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih gaux dongh nyungc-nyungc. Janx nyei waac gorngv sufficiency yiem Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Hoqc Ging-Sou da'yietv nyungc oc, yungz mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Weic naaiv Yopv mbuo buatc hnangv ninh butv baengc, ninh kouv weic zuqc mienv hoic ninh oc. Ninh gorngv, Yie funx yiem yie nyei nzuih cuotv nyei waac gauh jaaix jiex yie qiemx longc nyei nyanc hopv. Yopv ninh hnangv gorngv yiem 23 zaang 12 yiemc. Hoqc Ging-Sou da'nyeic nyungc oc, hoqc Ging-Sou bun mbuo duqv bungx nqoi. Weic zuqc Ging-Sou se zien leiz oc. Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo hiuv duqv zien leiz, zien leiz ziouc bungx nqoi meih mbuo. Yo^han Sou 8 zaang 32 yiemc. Maaih camv nyei oc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc ziex nyungc zuiz ndoh jienv mbuo weic zuqc mbuo nzuonx mingh bun zuiz gunv mbuo. Maaih ziex nyungc mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo corc zuqc hmuangx nyei jauv gunv jienv mbuo weic zuqc mbuo mv hiuv duqv njang nyei jauv, mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc oc. Naaiv nyungc zeiv hnangv nor, maaih deix mienh maaih jienv faav-faav yiem biauv, maaih jienv dang yiem biauv, mv baac mv hiuv duqv bungx zieqc, lungh muonz zanc corc yiem hmuangx nyei dorngx hnangv nor. Naaic jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, naaiv benx Tin-Hungh waac benx njang benx dang bun mbuo. Mbuo mv dungx gorngv, O, maaih jienv faav-faav, maaih jienv dang, mv baac mv hiuv duqv bungx zieqc, dongh mbuo buangh zuqc hmuangx nyei sic yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo ngorc nyei ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv zuqc nyanc naaiv. Naaiv jienv nyei bun mbuo, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor zoux bun mbuo. Mv daan naaiv, Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih hingh jiex, haih simv nqoi jaav nyei jauv. Jaav nyei leiz, jaav nyei jauv naaic mbuo haih simv nqoi weic naaiv oc. Mv zeiz nor mbuo mienh naaiv mbuo Meiv Guoqv deic-bung, mbuo maaih phone, mbuo maaih ziex nyungc oc, mv maaih haaix nyungc haih simv nqoi duqv. Yietc hnoi mbuo haiz ziex nyungc, yietc hnoi mbuo haiz ziex nyungc, haaix nyungc mbuo haih simv duqv nqoi oc? Weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz. Zien leiz bun mbuo haih simv duqv nqoi. Mbuo yaac weic zien leiz mbuo haih souv duqv wuonv hnangv. Se gorngv mv zeiz hnangv nor nor, mbuo haiz nyungc haiz nyungc nor, bun mbuo nyei hnyouv lunc nzengc. Weic zuqc zien leiz bun mbuo haih souv duqv wuonv. Zien leiz mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc zien fai jaav. Fih hnangv nyei oc, zien leiz oc, zien leiz bun mbuo biux mengh taux gorngv mbuo benx ninh nyei zien naamh nyouz. Zien naamh nyouz nyei mienh zien ngorc taux Tin-Hungh nyei waac. Zien ngorc taux Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo doqc Tin-Hungh waac naaic benx fuqv bun taux ninh mbuo nyei maengc. Hnangv Ye^le^mi Sou 15 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh aac, yie duqv meih nyei waac se dorngx yie nyanc hopv. Meih nyei waac bun yie njien-youh yaac bun yie a'hneiv, weic zuqc yie gan meih nyei mbuox heuc nyei mienh. Ye^le^mi Sou ninh gorngv, Ziouv nyei waac bun yie a'hneiv, Ziouv nyei waac bun yie njien-youh, Ziouv nyei waac bun yie maaih orn-lorqc, weic zuqc yie sienx Ziouv nyei mienh. Ziouv nyei waac biux mengh gorngv yietc nyungc naaic bun fangx mbuo gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo zien-zien nyei hoqc Ging-Sou nyei fuqv naaic, biux mengh gorngv mbuo naaic benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh. Mbuo ngorc taux ninh oc. Sorng mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mv oix doqc Tin-Hungh waac lorqc. Mv baac mbuo doqc Tin-Hungh waac biux mengh mbuo sienx Tin-Hungh. Hnangv jiex gorngv nor, hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh mv ei yaac maaih nyei. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac naaic, oix ei yaac mv haih ei. Zoux jienv nyei oc, mbuo zuqc hnangv nor jangx jienv naaic. Liuz yie mangc Singx Nzung Sou 119 zaang oc. Singx Nzung Sou 119 zaang oix saauv taux mv buonv mv zaang Ging-Sou oc. Boi maaih nzunc yie jangx zuqc oc, yie zanc jangx taux mv zaang Ging-Sou, yie jangx zuqc yie longc biei hlaax nyieqc njaaux taux mv zaang Ging-Sou oc. Maaih deix mienh gorngv, O, njaaux duqv lauh haic dongh mv zaang Ging-Sou. Mv zaang Ging-Sou naaiv ndaauv jiex wuov zaang Ging-Sou yiem naaiv Ging-Sou oc. Liuz mv baac gengh longx haic nyei eix leiz. Yie naaic haaix zanc naaic doqc taux mv zaang Ging-Sou weic zuqc mv zaang Ging-Sou naaiv jienv bun taux yie oc. Liuz mv zaang Ging-Sou naaiv nzuqc zunv gorngv nor bun mbuo mangc taux hoqc Tin-Hungh nyei waac nyei fuqv se yiem naaiv. Mv buonv Ging-Sou ninh gorngv hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc fai mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac duqv nyei fuqv oc. Gorngv Ziouv nyei waac bun mbuo maaih orn-lorqc. Naaiv yietc nyungc fuqv. Ninh gorngv Ziouv nyei waac bun mbuo maaih orn-lorqc. Ziouv nyei waac bun mbuo maiv zuqc nyaiv. Ziouv nyei waac bun mbuo mv baamz zuiz. Ziouv nyei waac bun mbuo nyei maengc fingv jiez daaih, bun mbuo henv jiez daaih. Ziouv nyei waac bun mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Ziouv nyei waac se hnangv dang ziux mbuo nyei zaux-mbiec, yaac hnangv zoux mbuo nyei jauv, yiem njang nyei jauv ziux mbuo nyei jauv oc. Ziouv nyei waac se bun mbuo hiuv duqv zien. Naaiv saauv nzengc oc. Singx Nzung Sou 119 zaang mbuo nzuonx mingh mbuo ganh zuqc doqc hnangv, weic zuqc yie nzuqc zunv nyei gorngv, yie gorngv mbuo nzunc yie njaaux taux biei hlaax nyieqc yietc norm buoqc zaangc njaaux nzunc liuz njaaux lauh nyei. Liuz mbuo nzuonx mingh mbuo ganh mangc longx deix. Fuqv yiem hoqc taux Tin-Hungh waac naaic hnamv zaaix. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo maaih ziex nyungc fuqv oc. Mbuo maaih hmuangv doic, yietc nyungc fuqv Tin-Hungh bun daaih. Mv baac yietc nyungc fuqv jienv haic dongh mv goiv yienc nyei fuqv naaic Tin-Hungh nyei waac bun taux mbuo. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo nzuqc zunv daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hoqc Ging-Sou mv zeiz gorngv oix hiuv taux Tin-Hungh hnangv. Maaih deix mienh gorngv, yie hoqc liuz nor ziangx mi'aqv loh. Yie gorngv mbuox haaix dauh mienh hnangv nor gorngv mbuox yie, Ging-Sou naaic mbuo maiv haih hoqc ziangx, maiv haih hoqc toux, maiv haih hoqc gaux. Mbuo hoqc Ging-Sou naaic mv daan gorngv yie hoqc hiuv duqv. Mv baac hoqc, mbuo hoqc Ging-Sou naaic mbuo oix zuqc hoqc hiuv Tin-Hungh, ziouc bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh, ziouc bun mbuo haih ei jienv ninh nyei waac zoux. Naaiv mouz deic naaic hnangv nor, mbuo nyei jiu-baang naaic hnangv nor. Ging-Sou naaic ninh gorngv za'gengh maaih lamh longc bun doiv doic mienh, fingx-fingx mienh, gitv-gitv lungh ndiev. Ging-Sou naaic maaih lamh longc bun taux naaic hnangv nor. Mbuo ih jaax hnoi mbuo buangh zuqc nyei sic, zinh ndaangc hnoi mienh buangh zuqc fih hnangv nyei. Mv gunv gorngv mienh buangh zuqc nyei sic yiem ganh norm lungh ndiev, ganh norm guoqv, mv baac ninh mbuo buangh zuqc naaic daaih hnangv nor. Mienh daaih doic doic mienh nzauh taux ninh mbuo hmuangv doic nyei jauv. Ninh mbuo doic doic mienh buangh zuqc zuiz fih hnangv nyei, buangh doic, buangh zuqc hanc nyei jauv fih hnangv nyei, buangh zuqc seix hnyouv jauv fih hnangv nyei. Mv gunv ninh mbuo zuqc seix ganh nyungc. Zinh ndaangc wuov doic ninh mbuo zuqc seix taux maaz nyei jauv. Buatc mienh maaih maaz camv, ninh mbuo haiz oix maaih maaz camv. Ih zanc buatc mienh maaih cie camv, ninh mbuo oix longc cie camv, mv baac daaih hanc nyei jauv fih hnangv nyei. Doic doic mienh fih hnangv nyei, hanc nyei jauv, zuqc seix jauv daaih fih hnangv nyei. Weic naaiv mbuo ih jaax hnoi mbuo buangh zuqc nyei sic, zinh ndaangc mienh buangh zuqc nyei. Se gorngv mbuo haih hiuv duqv, mbuo haih hoqc taux nor, mbuo mv zuqc hnangv zinh ndaangc hnoi nor zuqc buangh zuqc kouv, oix zuqc hoic dongh mbuo haih hoqc duqv nyei. Zinh ndaangc ninh mbuo maaih joux waac gorngv oc, mbuo mv zuqc seix dongh mienh seix jiex nyei hiuv duqv mueiz. Mbuo mv zuqc seix dongh mienh seix nyei hiuv duqv mueiz. Hiuv duqv nyei mienh oc, buatc mienh seix liuz mueiz, mbuo ganh yaac hiuv duqv mi'aqv. Naaiv camv nyei oc, mbuo mv zuqc seix buatc mienh seix liuz nyei naaic, O, yie zuqc seix mangc gaax hnangv haaix nor. Buatc mienh hnangv nor seix hoic zuqc mienh naaic, mbuo haih zuqc donv taux mbuo. Naaiv jienv nyei njaaux taux mbuo oc. Hnangv yie gorngv nor, maaih mienh camv nyei, mbuo zuqc hoqc taux Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix leiz. Maaih deix naaic ninh mbuo gengh oix hiuv Tin-Hungh nyei waac nyei, mv baac mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo maaih qangx oc, mbuo haih muangx. Weic naaiv mbuo mv daan gorngv mbuo oix benx qangx daaih bun mbuo mangc fangx-nangh, bun mbuo mangc fangx-linh, bun mbuo mangc fangx-daic, bun mbuo aengx haih muangx. Nyungc-nyungc mbuo haih zoux nyei bun mbuo mienh haih haiz. Liuz nor bun mienh maiv dorngx gorngv yie mbuo mv haih hoqc Tin-Hungh nyei waac. Nyungc-nyungc bun mienh haih hoqc, bun mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, haih haiz, haih hanc, haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yiem mbuo nyei seix zaangc naaiv mbuo haih oix hiuv ziex nyungc nyei, mv baac mbuo nyei mauv oix bun hiuv taux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei oc, mbuo hoqc Ging-Sou nyei eix leiz naaic jienv nyei, weic zuqc mbuo fiev nyei mienh caux ih jaax hnoi nyei naaic mv fih hnangv. Mbuo bun taux nyei mienh yaac caux mbuo mv fih hnangv, mbuo nyei fingx caux mbuo nyei fingx mv fih hnangv. Weic naaiv jienv bun mbuo gengh zuqc zaah longx Ging-Sou nyei eix leiz. Weic zuqc mbuo haiz nyei waac caux ninh mbuo haiz naaic mv fih hnangv. Weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei waac caux mbuo nyei fih hnangv mv fih hnangv oc. Hnangv nyungc zeiv Yesu gorngv nyei ziangh hoc, mienh haaix dauh ndiux jienv nzauv, mingh taux haaix dauh ndiux jienv nzauv yiem ninh mbuo ga'sie, ninh mbuo nyei houx-hlaang ndiux jienv nzauv weic zuqc ninh mbuo qiemx zuqc nzauv naaic, ninh mbuo zuqc longc daaih daaih nyanc. Yesu gorngv, Meih mbuo se hnangv nzauv nor, meih mbuo se hnangv dang nor, lungh muonz zanc zuqc longc dang. Mangc gaax wuov norqc, ndaamv-lungh nyei norqc ndaix mingh ndaix daaih, mv zuqc nzauh haaix nyungc. Ninh mbuo mangc faaux guaix lungh buatc norqc nyei. Yie mv haih gorngv mbuox mbuo mangc gaax lungh mangc norqc, weic zuqc mbuo mv buatc norqc, mbuo yiem naaiv biauv gu'nyuoz. Mv baac yie haih dorh ih hnoi nyei waac-fangx waac-meiv daaih bun mbuo mangc taux, bun mbuo haih zieqv duqv. Mv baac longc eix leiz fih hnangv nyei gorngv taux Tin-Hungh njaaux nyei eix leiz. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo mangc taux naaic oc. Mbuo zuqc hiuv duqv fiev nyei mienh nyei mouz deic, fiev mienh nyei eix leiz. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv fiev nyei waac liuz mbuo se daaih haih longc duqv horpc. Mbuo zaah longx liuz, mbuo hiuv duqv hnangv nor longc duqv horpc ninh eix leiz, mbuo zuqc dorh daaih ei jienv zoux. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, douc waac nyei mienh, Ezra, ninh zungv gorngv ninh longc nzengc ninh hnyouv hoqc, liuz ninh longc nzengc ninh hnyouv ei jienv, liuz ninh longc nzengc ninh hnyouv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Naaiv jienv nyei bun mbuo hnangv nor, mbuo qiemx zuqc tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh njaaux mbuo, qiemx zuqc tov Singx Lingh bun mbuo, weic zuqc mbuo, bun mbuo haih, yie ganh lengc jeiv nyei oc, nzunc nzunc yie gorngv, yie daux gaux ndaangc zunh kuv fienx, yie gorngv, tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh yie, bun yie gorngv nyei waac mv pien yaac mv pienx Tin-Hungh nyei waac, bun Singx Lingh gorngv dongh mienh oix haiz nyei, dongh horpc zuqc haiz nyei, bun yie haih la'kuqv dongh wuov, dongh Tin-Hungh mv oix yie gorngv nyei, bun yie mv duqv la'kuqv dongh Tin-Hungh oix mienh haiz nyei. Weic zuqc Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv nor zoux hnangv. Weic naaiv jienv nyei bun yie zaah mangc taux Tin-Hungh nyei waac, hiuv duqv Tin-Hungh waac gengh zuqc bungx laangc nyei zunh taux Tin-Hungh kuv fienx. Mbuo mienh daaih ei Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz dorh Tin-Hungh waac daaih ei mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv Ging-Sou nyei waac. Mbuo haih dorh Ging-Sou nyei eix leiz daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei eix leiz oc, liuz mbuo haih hiuv duqv eix leiz. Mv baac naaiv corc maaih mienh mv ei maaih nyei hnangv yie gorngv nor. Mv gunv mbuo ndongc haaix hoqc, maaih deix mienh duqv hoqc liuz Ging-Sou cuotv daaih, mv baac buatc mv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, buatc mv ei Tin-Hungh, zoux haaix nyungc hnangv nor? Ninh mbuo haih ginv nyei oc. Mv zeiz gorngv meih hiuv daaih liuz zoux ei, mv baac meih mv hiuv duqv naaic meih mv haih ei. Hiuv duqv daaih haih ginv ei nyei, mv hiuv naaic mv haih ei, oix ei mv baac weic naaiv jienv nyei mbuo zuqc hoqc ei. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Weic naaiv Yaagorpc gorngv jienv mengh nyei, ninh gorngv, sienx fim yaac hnangv naaiv nor. Kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux se dorngx daic mi'aqv. Kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Yaagorpc Sou 2 zaang 17 yiemc. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac mbuo mv ei ninh nyei waac. Mbuo mv hiuv duqv ninh nyei waac, mbuo mv haih ei ninh nyei waac. Weic naaiv zoux haaix nyungc mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Hnangv mbuo gorngv fu'jueiv fai zoux hopv nyorx, yie mv gorngv jiex mbuox haaix dauh gorngv, O, mbuo maaih gu'nguaaz daaih nor oc, da'yietv jiex nyungc mbuo zuqc uix nyorx mbuo gu'nguaaz. Yie mv gorngv jiex naaic mbuox haaix dauh. Haaix dauh hiuv duqv nyei oc, zoux haaix nyungc bei. Buatc ninh mbuo maaih taux yie mingh mangc ninh mbuo zungv gaengh maiv haaix dauh gorngv mbuox ninh mbuo, buatc ninh mbuo zungv hiuv duqv gorngv zuqc uix nyorx. Yaac fih hnangv nyei oc, mv horpc zuqc mbuox haaix dauh gorngv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo da'yietv jiex nyungc mbuo zuqc doqc Ging-Sou oc. Mbuo horpc zuqc hoqc. Mbuo mv haih jiez gorn naaic, mbuo mv haih nzaangc yaac mv benx haaix nyungc. Mbuo zueiz jienv muangx mienh daaih hnangv gu'nguaaz nor. Jiez gorn naaic mbuo ganh mv haih zorqv nyorx uix mbuo, mbuo zuqc mienh dorh nyorx daaih uix mbuo. Mienh daaih nyorx oix uix, uix i buo hnyangx biei hnyangx liuz, mbuo se daaih haih zorqv mbuo ganh nyorx. Yie nyei fu'jueiv naaic mv oix yie uix ninh mbuo mi'aqv. Ndamv uix ninh mbuo, ninh gorngv, Daaih mv oix faix deix, yie ndamv uix ninh mbuo haih patv guangc nyei. Ninh mbuo oix ninh mbuo ganh uix aqv. Uix ndortv ga'ndiev camv gorx baac yie daaih mv gunv, daaih sortv nzengc nzaaux nzengc, yietc hnyangx zuqc nzaaux nzengc kauv benx weic zuqc ninh mbuo ganh ndamv uix ndortv ga'ndiev ndau. Yie yaac mv benx haaix nyungc. Ninh mbuo ndamv douc uix douc nor, ih zanc naaiv ninh mbuo jaa hlo jienv mingh nor, yie cin-maanc bun ninh mbuo mv dungx ndamv ndortv aqv. Weic zuqc jaa hlo jienv mingh ndortv naaic nor, mv daan ndortv guangc ga'naaiv hnangv, ndortv hopv ga'ndiev ndau, mv bun ninh mbuo ndortv. Fih hnangv nyei sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor. Gorngv sienx Tin-Hungh dauh mbuo mv haih doqc Ging-Sou, mbuo daaih muangx mienh, mienh njaaux mienh, mienh mbuox mbuo. Zoux douc nor mbuo ganh jiez gorn haih hoqc deix, doqc deix zuqc deix mv zuqc deix mv benx haaix nyungc, mbuo doqc jienv mingh, doqc deix bieqc hnyouv dorngc deix, dorngc zuqc deix mv benx haaix nyungc. Mv baac mbuo sienx lauh deix nor, mbuo zuqc sienx duqv zuqc, sienx duqv zuqc, mbuo haih zuqc bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac hnangv nor njaaux taux mbuo, mbuo nyei maengc zuqc goiv daaih ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Naaiv naaic mouz deix naaic hnangv nor yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh 10 hnyangx corc benx nyanv nyei mienh. Loz-hnoi mbuo mienh oc, se gorngv mbuo buatc 10 hnyangx mienh, Meiv Guoqv deic-bung ganh nyungc nyei, hopv nyorx naaic 10 hnyangx hopv duqv, 20 hnyangx hopv duqv nyorx nyei ganh nyungc nyorx. Mv baac yiem mbuo deic-bung oc, hopv nyorx benx nyorx maux nyei mienh nor, hopv 5 hnyangx nor mienh daanh aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih deix oc, sienx duqv 10 hnyangx mv baac hopv nyorx maux, mv baac mv nyaiv mienh oc. Naaiv zien nyei bun mbuo mangc taux naaic. Weic naaiv yiem Da'yietv Bide Sou 2 zaang 1 yiemc taux 3 yiemc gorngv, ninh njaaux taux buo nyungc. Njaaux taux buo nyungc dorh ndorm mbuo doqc wuov. Ninh gorngv heuc mbuo zuqc guangc nqoi waaic sic oc, zuqc hnangv fu'jueiv nor nzuonx daaih ngorc nyorx. Biaa nyungc ninh njaaux taux, ninh gorngv taux biaa nyungc mbuo zuqc ngorc, mbuo zuqc sie, mbuo zuqc horpc zuqc oix wuov nyungc wuov. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor biaa nyungc. Da'yietv nyungc oc, yiem Ging-Sou ninh gorngv zuqc jangx jienv. Zuqc jangx jienv bun meih nyei maengc wuov dauh mienh. Zuqc jangx jienv Tin-Hungh oc. En zingh aqv naaiv naaic. Haaix zanc baac mbuo nyei maengc naaic mbuo la'kuqv en zingh nor, mbuo la'kuqv mbuo se dongh haaix dauh mienh. En zingh naaic jienv nyei oc. Yie mv baac mv douc jiex hnoi mingh ndau mingh ndau buangh zuqc mienh, mienh aengx bun yie jangx taux. Mbuo mienh oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo daaih zaangc ninh. Ninh zeix mbuo daaih, mbuo mv muangx ninh waac, mbuo leih go, mbuo zoux zuiz. Ninh bun ninh Dorn Yesu Giduc zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo haih zaangc ninh. Mbuo hiuv duqv en zingh nyei mienh aah, mbuo zieqv duqv mbuo zanc-zanc fu-sux ninh. Daaih fih hnangv nyei en zingh naaic, jangx taux mbuo hieh ndau daaih oc, mbuo mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo fiev nzung gorngv mbuo zuqc jangx taux domh mienh nyei en zingh. Mv gunv mbuo domh mienh hnangv haaix nor baac, maaih norm ziangh hoc mbuo mv haih dongz, mbuo mv haih zoux haaix nyungc, mbuo domh mienh horpc mbuo daaih oc, Mbuo zuqc hiuv duqv domh mienh en zingh. Naaiv yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaic, hiuv duqv en zingh nyei mienh, mbuo dau dongh en zingh naaic ganh nyungc nyei. Da'yietv nyungc hnangv nor, mbuo nyei maengc mbuo zuqc hiuv duqv en zingh. Da'nyeic nyungc oc, mv baac gorngv mbuo zuqc hiuv duqv en zingh hnangv da'nyeic nyungc naaic, mbuo zuqc guangc nqoi zoux waaic nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Hnangv mbuo fu'jueiv Cong-Mengh Sou ninh gorngv, fu'jueiv zoux longx domh mienh a'hneiv, fu'jueiv zoux waaic domh mienh nyei mbungv latv. Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo mangc maah, mv maaih haaix nyungc zoux bun mbuo domh mienh mun jiex hnyouv, nzauh jiex, kuonx hnyouv jiex dongh mbuo fu'jueiv zoux orqv nyei sic, zoux waaic nyei sic. Naaiv naaic ninh gorngv naaic bun mbuo hnangv nor, mbuo fu'jueiv zoux orqv nyei sic naaic, domh mienh naaic mv daaih gorngv hnyouv mun hnangv, mbungv zungv siangx latv. Maaih mienh zungv laaix fu'jueiv zoux waaic nor siangx daic nyei. Ging-Sou ninh gorngv taux hnangv nor, weic naaiv oc, mbuo zuqc jangx jienv zuqc guangc nqoi orqv nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo guangc nqoi zoux orqv longx nyei sic nor, mbuo nyei domh mienh a'hneiv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv zinh ndaangc mbuo zoux waaic nyei sic, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo maaih siang-diex maac Tin-Hungh zoux mbuo domh mienh oc, mbuo guangc nqoi mbuo zoux nyei sic naaic, Tin-Hungh a'hneiv gorx mbuo. Da'hnangv mbuo nyei fu'jueiv zoux longx nyei sic mbuo a'hneiv nor. Da'yietv nyungc naaic mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh nyei en zingh. Da'nyeic mbuo zuqc guangc nqoi dongh mbuo zoux waaic nyei sic. Da'faam nyungc oc, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo qiemx nyei. Mbuo naaic mv gunv mbuo ndongc haaix gox mv baac mbuo maaih ziangh hoc qiemx zuqc nyei. Mv gunv haaix dauh mienh mv baac mbuo zuqc laanh bangc laanh nyei. Yie zinh ndaangc yie jangx zuqc haiz mienh gorngv oc, yietc norm biauv naaic yietc diuh ndiouh mv haih yiem oc, yietc norm koiv-nzou naaic, yietc norm koiv naaic, yietc norm koiv-nzou ganh mv haih yiem. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo laanh laanh mienh meih bangc yie bangc meih yiem mbuo jiu-baang naaic, da'yietv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, mbuo yaac benx jiu-baang hmuangv doic, mbuo laanh bangc laanh nyei. Naaiv jienv nyei oc, mbuo gorngv taux zuqc hoqc taux gorngv mbuo bangc naaic hnangv nor, hnangv gu'nguaaz nor ninh hiuv duqv ninh qiemx zuqc nyorx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Da'yietv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh oc, da'nyeic nyungc mbuo qiemx zuqc hmuangv doic, da'faam nyungc mbuo qiemx zuqc jiu-baang hmuangv doic. Liuz mbuo yaac qiemx zuqc laanh, qiemx zuqc laanh. Naaiv jienv nyei oc, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Da'hnangv gu'nguaaz ninh hiuv duqv ninh qiemx zuqc nyorx. Gu'nguaaz ninh mv haih gorngv oc, ninh nyiemv. Ninh nyiemv nor, haaix dauh mv hiuv baac mbuo, yie jangx zuqc maaih deix domh mienh ninh mbuo gux baan naaic, ninh mbuo oix, ninh mbuo korv-lienh ninh mbuo fu'jueiv oc. Ninh mbuo sieqv ninh mbuo nyei nyaam kov uix liuz nyorx mv baac haiz ninh mbuo nyei gu'nguaaz nyiemv, ninh mbuo nyiemv sie hnangv nor, zungv hiuv duqv kov uix baac mingh. Ninh mbuo daaih laaic duqv nyiemv nor daaih zuqc hopv nyorx, mv gunv hnangv nor baac nyiemv sie fai butv baengc daaih i diuc ninh mbuo nyiemv hnangv. Mbuo daaih gorngv dongh naaic aqv. Fu'jueiv ninh mbuo ngorc, ninh mbuo ngorc nyorx ninh mbuo hiuv duqv nyiemv nyei. Mbuo ni oc, mbuo ngorc mbuo hiuv duqv lorz nyei fai? Ziouv aah, njaaux yie, Ziouv bun yie fai? Da'yietv oc, mbuo zuqc jangx taux Tin-Hungh en zingh, zuqc zieqv duqv mbuo nyei maengc nyei haaix daaih. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc simv nqoi mbuo nyei orqv nyei sic, waaic nyei sic dongh mbuo jiex daaih nyei jauv. Da'faam nyungc oc, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo qiemx. Da'feix nyungc mbuo zuqc hlo yiem Ziouv. Gu'nguaaz hlo jienv mingh, mbuo buatc nyei hnangv dauh gu'nguaaz faix naaiv, lauh hlo, mbuo buatc nyei fu'jueiv maaih deix mienh mv buatc, o, mbaengc mba'dauh niaa, hlo duqv siepv ga'niaa nor, yie gorngv, o, bun mbuo buatc weic zuqc mbuo mv hnoi buatc, buatc hlo duqv siepv, bun yie mbuo buatc naaiv hlo mv duqv siepv. Mv baac mienh buatc naaiv gengh hlo duqv siepv haic. Mbuo nyei fu'jueiv mienh hnangv nor gorngv oc, meih mbuo ni oc, mienh buatc mbuo, yo, sienx Tin-Hungh daaih naaic lauh mv baac daaih dongh dauh mienh fai gorngv meih nyei maengc gengh goiv yienc nzengc niaa, gengh laengz zingh Tin-Hungh buatc meih nyei maengc hnangv nor, gengh hlo yiem Tin-Hungh nyei niaa. Fai meih mv hlo yiem Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh mienh nyanc nyanc, sienx ndongc haaix lauh ziex ziepc hnyangx mv baac daaih dongh wuov dauh mienh naaiv hlo yiem Tin-Hungh, fai weic zuqc meih mv nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx, mv hoqc Ging-Sou, mv doqc Tin-Hungh nyei waac. Nqa'haav laai nyungc oc, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Ging-Sou ninh gorngv, mbuo buatc liuz, seix liuz Tin-Hungh nyei en gengh longx haic. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei fuqv longx bun mbuo nyei maengc nyei fai? Yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh oc, mbuo saauv mv nzengc, saauv mv zaaic Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo zueiz jienv naaiv mbuo haih duqv bungx laangc nyei buoqc zaangc. Mbuo haih yiem naaiv haih haiz kuv fienx. Mbuo haih yiem naaiv haih mingh haih daaih biaa buon nzuonx 10 buon, Tin-Hungh nyei fuqv hnangv oc. Yie mv hiuv duqv mbuo mv baac yie nyei seix zaangc naaiv, wuov zanc yie lunx nyei ziangh hoc naaic, yie hnamv zaaic gorngv haih duqv bieqc cie niouv cie. Yie naaic zinh ndaangc nyau nqa'haav nqaang nyei cie mienh zungv mv bun nyau aqv. Naaiv yie mv zeiz gorngv oc. Maaih zorng-zengx nyei mienh nyei. Mienh niouv jienv jiex jauv mbungh-mbungh nyei. Yie gengh mv gorngv tov bieqc gu'nyuoz zueiz nqa'haav nqaang lorqc. Tov nyau jienv nqa'haav nqaang ninh mbuo laangz kaa wuov, yaac mienh zungv mv bun bieqc, mienh zungv mv dingh. Weic zuqc mienh hiuv duqv yie mbuo nyei seix naaic yietc liuz mv maaih cie haih tor ninh mbuo nzuonx. Mv baac Tin-Hungh, yie hnamv zaaic Tin-Hungh bun taux naaiv daaih haih ganh duqv niouv cie. Hnamv zaaic oc, taux naaiv daaih Meiv Guoqv deic-bung daaih hnangv nor, hnamv zaaic dorngx. Hnamv mienh gorngv njiec cie zungv zuqc caaiv ndau. Mv hnangv zinh ndaangc nor, zinh ndaangc caaiv ong-baamc oix zanc mbuo njiec cie caaiv cement, caaiv carpet. Hnamv zaaic. Mv baac mbuo la'kuqv Tin-Hungh en zingh ndongc haaix longx bun mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv zaaic mbuo taux naaiv daaih mbuo la'kuqv mingh. Zinh ndaangc naaic mbuo hnangv haaix nor mbuo hnamv taux. Zinh ndaangc mbuo duqv mv diev hnaangx, duqv yietc ndunh hnaangx nyanc ndongc jiex jaux mbuo buangv hnyouv gorqv. Maaih deix zungv mv maaih hnaangx nyanc, duqv deix ndoih nyanc, ninh mbuo zungv gaux. Ih hnoi meih duqv deix ndoih dorn aac, meih nyanc ndoih aqv, yie mv maaih hnyouv nyanc, se binc yie sie jienv yiem. Ih zanc hnaangx buangv nzengc, nqemh mv nyungc hmeiv mv kuv, nqemh mv nyungc hmeiv mv kuv, mv baac mbuo mv buangv hnyouv. M'daaih zinh ndaangc mbuo hanc ndoih hnangv, duqv ndoih gaux, duqv dopc gaux, duqv ga'naaiv gaux nor gaux aqv. Ih zanc naaiv mbuo hanc ziex nyungc. Mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei zingh, mbuo mv maaih hnyouv gaux. Ging-Sou gorngv hnangv deic nyuoqc maiv haih buangv, hnangv mienh yungz guaax nor maiv haih gaux. Hnyouv hanc nyei naaiv seix zaangc baamh gen jauv maiv haih gaux. Mbuo zuqc daaux nqaang nzuonx daaih hanc Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh, ngorc Tin-Hungh, sie Tin-Hungh, sie taux Tin-Hungh nyei jauv. Kungx Tin-Hungh ganh dauh dauh hnangv haih bun mbuo sie nyei jauv haih buangv oc. Yie mangc daaih naaic hnangv nor. Yie mangc daaih hnangv nor buatc oc, zinh ndaangc butv zoih jiex nyei mienh naaiv lungh ndiev, Solomon gorngv, nyungc-nyungc kungx-morngh, zoih, zinh zoih jauv benx kungx-morngh nyei jauv, maaih nyei jauv benx kungx-morngh nyei jauv, nyungc-nyungc nyei naaiv seix zaangc jauv benx kungx-morngh nyei jauv. Nduqc nyungc hnangv taaih Tin-Hungh ei jienv ninh lingc zoux se benx baamh mienh nyei mouz deic. Weic haaix nyungc mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac? Weic bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih hnamv Tin-Hungh, haih ei Tin-Hungh nyei waac zoux, weic bun mbuo haih hiuv duqv mbuo nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc. Mbuo hiuv duqv mbuo yiem haaix ndau daaih zinh ndaangc, mv zeiz mbuo yiem wuov Laauh Guoqv, mv zeiz gorngv mbuo yiem Taiv Guoqv daaih, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Ih zanc mbuo yiem naaiv mouz deic liuz, mbuo hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv mbuo mingh haaix tin-dorngh guoqv. Zoux mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex, Zaangc Diex, meih gengh zoux yie mbuo nyei Zaangc Diex. Yie mbuo baamh mienh camv haic, yie mbuo la'kuqv meih. La'kuqv meih nyei en zingh, la'kuqv yie mbuo yiem haaix daaih. Yie mbuo la'kuqv ngorc taux meih, dongh bun yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo la'kuqv yiem naaiv seix zaangc mv gunv yie mbuo ndongc haaix hnangv haaix nor baac, nduqc diemv qiex dongh Ziouv mv bun yie mbuo tauv nyei ziangh hoc hnangv. Yie mbuo zungv dangx qiex zungv daic mi'aqv. Nyungc-nyungc dongh yie mbuo hnamv, yie mbuo hanc, yie mbuo oix nyei, maiv maaih haaix nyungc eix leiz bun yie mbuo mi'aqv. Mv baac yie mbuo la'kuqv taux jienv nyei jauv yiem Ziouv nza'hmien. Zaangc Diex, dongh Ziouv nzie jienv yie mbuo, bun yie mbuo maaih qiex tauv nyei ziangh hoc, bun yie mbuo gengh haih ngorc taux meih nyei waac, bun yie mbuo gengh haih sie taux meih nyei waac, bun yie mbuo gengh longc nzengc hnyouv lorz meih nyei waac, haih ei jienv meih nyei waac zoux, haih zunh meih nyei kuv fienx, haih zunh meih nyei waac. Yie mbuo laengz zingh meih nyei waac bun yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor zoux. Yie mbuo oix zuqc haaix nor zoux, Ging-Sou nyei waac mengh nyei gorngv taux mbuox yie mbuo gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc haaix nor zoux. Ziouv mv bun yie mbuo yiem hmuangx dorngx, Ziouv dorh yie mbuo yiem njang nyei dorngx cuotv daaih dorh Ziouv nyei waac zoux dang dorh jienv yie mbuo, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo maaih camv nyei hiuv duqv nyei, mv baac yie mbuo mv ei. Zaangc Diex, ih hnoi bun yie mbuo nyei hnyouv haih fingv jiex daaih, bun yie mbuo hnyouv haih nzang jiex daaih, bun yie mbuo hnyouv haih ging jienv hnyouv mbungh jienv, weic zuqc yie mbuo win-wangv, mienv nyei hungh zanc-zanc lorz qangx daaih ging borqc yie mbuo, zanc-zanc lorz qangx daaih nduov yie mbuo, zanc-zanc lorz qangx daaih hoic yie mbuo, bun yie mbuo haih hiuv duqv zien leiz nyei, se daaih haih simv nqoi waac nyei jauv. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh, laengz zingh meih nyei waac bun taux yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv bun yietc doic jiex doic. Laengz zingh Ziouv yaac bun yie mbuo mienh maaih cong-mengh haih faan daaih bun taux yie mbuo ih gitv lungh ndiev mienh, bun taux yie mbuo Iu-Mienh, Zaangc Diex. Bun yie mbuo gengh jorm hnyouv nyei hoqc taux Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Weic zuqc waac, Ziouv nyei waac bun taux yiem yie mbuo nyei fingx nyei mienh aqv. Yie mbuo maiv dorngx jaiv sin aqv. Yie mbuo gengh zuqc jorm hnyouv nyei hoqc weic zuqc naaiv yie mbuo ganh nyei waac. Maaih qangx haih doqc wuov deix, Zaangc Diex, bun ninh mbuo gengh longc ziangh hoc doqc Ziouv nyei waac. Mv haih doqc wuov deix, bun ninh mbuo lorz qangx muangx Ziouv nyei waac yiem wuov pienx. Zaangc Diex, zungv haih muangx deix yaac bun ninh mbuo haih mangc, longc m'zing mangc Ziouv nyei waac caux jienv muangx fih hnangv, Zaangc Diex. Norm-norm ziangh hoc yie mbuo maaih fih hnangv nyei, yie mbuo longc mv fih hnangv hnangv. Tov Ziouv bun yie mbuo haih longc duqv horpc Ziouv za'eix oc, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox, aamen.